haglediad rhif 130. Awwga! Yng ngeiriau John Fashionw. Awwga i chi. Dwi ddim yn gwybod os oes pwynt siarad am unrhyw beth arall heblaw am y ffaith bod Gladiators yn ôl. Gladiators yn ôl. TBH. Yeah. Dwi'n credu bod y bed music ma, da chi'n gwrando arno rwan. Yn cliw. Yep. Okay, makes notes. Yes, shit, be? Da ni gyd yn eistaf yma yn leotards ni yn neud muscle poses. Yndyn, croeso. Da chi yma ar gyfer podlediad tech, oeddech chi'n meddwl, but no, mae hwn rwan yn Gladiators podcast. Da ni stanio Barney. Mae Barney yn charisma vacuum. Mae pawb yn gwybod bod Barney yn charisma vacuum. Bechod. Dechrau ni lygyd o. Hashtag Nepo Baby. Croeso i'r haglediad. Ni'n podlediad tech sydd wedi bod yn mynd ers... mae'n 2024. Gnwch ys... 14 mlynedd. Gyda fi, Sioned a Bryn. Hello. A Iestyn. Neu Zeus a... Silver. Sure, yeah, okay. Yeah. Sorry, bob tro ti'n sôn am Gladiator, mae mren i'n mynd syth i'r ffilmdiddim, sti. Mae wedi bypassio y rhaglen. Okay, completely. I Gladiator Planet. A Ridley Scott, nowhere to be seen. Da chi mewn am absolute treat. So, oeddech chi'n meddwl bod chi yma am tech podcast, a falle bod like 50% o'n chi yma, ond mae'r 93% arall, cos nes i pasio to Guy Maths, yn gwybod bod chi yma am y ffilmdiddim. Sydd yn ôl un defnyddiwr ar Letterboxd, y review ma wedi cael dros 1,000 o likes. Finally, a film for people who like Star Wars 1977, but also hate having fun. Dyn ni di gwylio Rebel Moon, fel bod chi ddim yn gorod gwylio Rebel Moon, okay? Allwn ni ddim deu hyn digon. Gan amlan fo'r ffilms di ddim ma, maen nhw'n laugh. Just come along with it. Cats. They're cats level monstrosity. Na, oedd cats yn enjoyable, cos oedd cats oedd y cringe ar cats yn ei fi chwerthin. Nes I ddim chwerthin. Ie, o'ch di chi chwerthin ar cats. Efo hwn, o'ch di just isio nôl y mwrthol, mynd â fo i fewn i traeth. Sa di bod well gyda'i watch yn Valerian eto. Yn union, Valerian. Yn union, Bryn. Cos mae Valerian yn great film. Na, di ddim. It's a masterpiece. Di ddim. I cyfarnu ar Rebel Moon, yndi. Rebel Moon makes Valerian look like a good film. Exactly. Na, mae'r ffilm yma, o'n i actively neithiwr, o'n i'n textio fy ffrind ac oedd hi fel, ni'n gwybod i gwachod, oedd yn alright. O'n i fel, na, mae'r ffilm yma actively di rhoi fi off watcher films. Ar ôl gwachod hwnna, ar ôl gorffen gwachod hwnna neithiwr, o'n i just fel... Mae pizzi bod chi beth yn gallu gweld y person yna beth eto. I mean... Chos yn amlwg, sgyn nhw ddim math o sens o beth Diolch yn cario ymlaen. I mean... Ffrind gorau fi ers fel... Nope. 20 mlynedd. No. Okay. Sorry, ond na. Dyn nhw'n beth eto. Hold on, actually, dwi ddim di gofyn I un arall y ffrind gorau fi ers 20 mlynedd, friend of the pod, Sian Alaw. Hi hefyd yn yr un friend group, so fi yn poeni bys yr rhaid I fi unfriendio pawb yn y friend group. Sian Alaw, textio fi. Dedwch fi beth ti'n meddwl ar Rebel Moon? Nawr Just delete your WhatsApp off the phone, Sioned. Take your own advice. Sian, mae'n ateb cywir i'r cwestiwn. A dwi'n meddwl bod i'n eith amlwg yn barod be da ni'n meddwl ydy'r ateb cywir na. Yeah, okay. Wyt ti'n teimlo bod i'n cyfeillgarwch ni werth o? Werth Zack Snyder. Guys. Croeso I chi wrandawyr. Diolch yn dropio fewn i'n friend hangout ni. A gwrando. A chyfrannu. Mae yna bobl yn cyfrannu. Mae hosting costs ni'n cyfyd. So gallen ni podcastio am 5 awr. Bys y Iestyn actively'n colli I feddwl, ond ti'n mo, gallen ni neud o gyda'ch cefnogaeth chi'n amazing, da iawn. Ond peidiwch ddo, yeah. Just don't encourage us, math o beth. So... Achos da ni'n angen llawer o encouragement. Dwi'n gwybod, Bryn, sort of pre-recording, mi oedd na lot o, Sioned, come on, ti yn gallu neud y show ma. Dwi wedi bod yn ganol, it's just rhyw fath o fel...
WhatsApp grŵp blwyddyn 6 meltdown. Ond sa ti'n meddwl na'r y WhatsApp grŵp y rhieni? No, WhatsApp grŵp oedd plant blwyddyn 6 ydi setio fyny. It's a shit show, boys. A maen nhw wedi invitio randoms fewn iddo fo. Sydd yn horrible people. Ac dwi just fel, dwi di mynd nuclear, dwi di wneud y mam nuclear button, a does neb yn cael WhatsApp yn tini, fi included. Just na. Mae'r gorau. Dwi'n cedi, mae wedi fynd yn very Elon Musk yna. There's a Musk around it. Anyway, so o'n i mewn hwyliau stressed. So just mind it. Oedd y ventilin i gyd wedi dod allan. So, fel da chi'n gwybod, os da chi wedi gwrando ar y siow ma o blaen, croeso nôl, i'r 5 o'n chi sydd yma, dyn ni'n wastad yn cael tama bach o booze, achos mae'n angen reidiol yn y byd sydd ohoni. Mae edrych ar y newyddion, mae gweld beth sy'n digwydd ym Mhalesteina, gweld beth sy'n digwydd ym Mhor Talbot, heno ma, hefyd, just yn neud ti teimlo fel, fi just angen rhywbeth i helpu ti, i gael yr hwyl yma. Dwi'n... Di bod... sorry, Bryn. It's not a coping mechanism. Ti'n hollol iawn. Okay. Be sy'n ni'n deud ydi, mae'r sgwrs yn llifo, a dim ond unwaith yr mis mae hyn yn digwydd. Gan amla, dwi rhyd lawd i gael booze. Dion, come on, be the disclaimers? Please drink responsibly. Hwna bedio. Finish off your Christmas booze responsibly. Literally, yes. Mae'r botel mae dwi'n dangos fan hyn wedi bod yn fridge tea. Achos oedd na neb isio yfed o yn yr haglediad Christmas get-together. Oedd pawb yn cysgu erbyn y pwynt yna dwi'n meddwl sti. O'n i'n gwachio Thomas Flight YouTube videos yn yma. So, hyn di'r peth ffynnu o'n yce. Nethych chi sbonio fi pwy oedd rhyw fand. Peek behind the curtain wan. Nath ni ddim recordio hwn. Dwi efo'r fideo. Oce, gyd i'r rifo i fi wedyn. Gyd i'r rifo i fi wedyn. So, dwi allan o honni efo lots o stwff ma'ch chdi off ar internet. Chdi, reit, o'n i'n bod yn fel, be oedd nhw'r ffucking band na? A wirioneddol, oedden nhw di deud hyn, cyn i'r recordio'n dweitha, oedden nhw sôn am y band Bwncath na. Reit. Ac o'n i fatha pwy ffwc ydi heina. O'n nhw methu coelio bod fi'n gwybod. Nethon ni cwrdd lan just ar ôl dolyg yn Gaernarfon fynd am bryd lyflu. Be oedd enw'r lle? Tŷ Castell? Tŷ Castell. Gret o le. Werth mynd os da chi Gaernarfon. Lyflu gos o wyn yna. Ffantastig. A bwyd gwych. So werth i chi fynd os da chi Gaernarfon. Love it. Hashtag SponCon. Da ni wedi cael talu am hynna mwyn yn just genuine fatha recommend os da chi Gaernarfon. Nath o ddeud ar enw'r band yma pwy ffwc ydi hein. Nath o esbonio fi pwy oedd y band yma, be oedd Bwncath Gate. Ar dwna wedyn o'n i eto wedi hollol anghofio be oedd enw'r band. Oedd o just i diflannu am henni. Dyna beth sy'n cracio fi fyny. Yn trio cofio ers 2 wsos wan, be'r enw'r band ma, a ni di methu cofio tan i chi ddeud yr enw fi. Mae'r cultural impact o Bwncath ddim yn extendio. Dwi'n eitha sicr, pan ei deffro bora fori, fydd o'n tabula rasa, fydd o'n ffocin enw'r band di mynd o'm henni eto. Mae'n swnio fel rhyw fath o sci-fi novel, neu like sci-fi fantasy novel. Dwi'n methu cofio band. Just yr un peth mae'n slipio. Ma' nhw mor forgettable, dwi'n gallu cofio. Ow, Bwncath found dead in a ditch. Nath nhw ddangos i fi fideo o'n nhw'n Can i Gymru 2019. Oedd o mor vanilla. Dwi'n cofio pwy oedd yna. Wîcend Bryn. Neith hwnna fynd ar gefn yr album. Vanilla. Bryn Salisbury oedd y Gladiators. This is so vanilla, it's completely forgettable. Oedd pawb yn Gaernarfon yn edrych ar chdi a meddwl, boi ma'n siarad Cymraeg, ond sgwm o'n clem beth sy'n mynd mlaen. Mae hyn o weird. Twilight Zone di'r boi ma. Ti di hitio yr hoelen ar ei ffen. Mae Bryn yn swnio fel bod o'n gweithio i Prifysgol Bangor neu rhywbeth. Mae Bryn yn gog to the extreme. So mae
dy code switching cultural phenomenon di yn deud dyle fod y llais yna. Mae fel pan ti'n edrych ar film stars sydd mewn period drama, so ti'n deud, that's a face that's seen an iPhone. Mae Bryn fel, that's a voice that knows about Bwncath. But no, Bryn. But no. No, it's... I've been to the opera and I've seen Madam Bwncath. Okay. Os di unrhyw yn gallu gweithio bod Bwncath mewn i opera titles, gowch chi fake internet bucks fi. Yeah, the Barber of Bwncath. Bwncath of Seville. Yeah. Bwncath of Seville. Oedd chdi wach, fair play. Cofi fan tuti. Come on, we on a roll. Okay, cofi fan tutil. Cosi fan tutil. Yes. Jeez, cofiwch chi i gyd. Hwna di teitl y sioe. I don't know, mae da ni yn neud fucking Rebel Moon, guys. I mean, surely. Hold on. Booze. Oedden ni, 20 munud nôl, nes i dweud bod ni wedi siarad am booze. Yeah. Oh, just, yeah. Dwi'n gweld y ddain chi yn swilio particularly nice gwyn cochs tywyll iawn. Wel, Wel, maen nhw'n edrych yn nice. Admittedly, mae webcam Bryn, da ni wedi pwyntio allan yn quality ofnadwy o wael. Ond mae'r gwyn yn edrych yn lyflu yna fo. Right. Beth yw'r disgrifiad, Bryn? Oh, right. Go on. So, mae gen i Malbec, Trifendo. Dwi'n nabod hwnna. O'r Ariannin. Well balanced with sweet tannins and the velvety finish. That's my Bryn. Yep, that's me. Sweet tannins. Sweet tannins. Bryn. Sweet tannins. God, look at him. He's got some sweet tannins. Oh, yeah. Oh, yeah. And he's definitely got a velvety finish. Wel, mae'r barf yn tyfu. Mae hwnna'n velvety finish. Mae'n mwy fatha Brillo pad, really. Mae'n ffain o'r conditioner yna fo. Ti'n meddwl na'r low-res ydy'r camera. O, just y bar fuzz o'r bar fuzz. It's just a methu handlo'r fuzz. Yes, booze-wise. Be gen chdi? Gynnau thermos. Actually, be di tymheredd efo chi ar hyn o bryd? Chi'ch dau? Minus sy'n. Minus sy'n, dwi'n meddwl, diolch yn meddwl. Ie, hold on, beth tebyg fan hyn. Oedd hi'n -4 bore yma, a ni'n rhoi ar ysgol. Bob man, ysgol ar gau. Oedd pawb yn cysaini. Ysgol ar gau? Oedd o iard yn rhy berig i'r blantos bach. So, oedden ni'n... WTF. Oedden deud i Iestyn just cyn i gychwyn bod... So, nes i... So, mae walk bach o TV i'r station i cymryd ar y tube. So ddi'n oer, so fi'n deud, sodus da ar y bus, dwi'n dropio fi reit o fan y station, gret. So, mae'r bus yn stopio ganol y dre, mae'r drws y bus reit o flaen tamad o'r pafin sy'n dechrau gwydyr. Ac mae'r ddynas byngu plentyn i ar y bus, jumpio rownd yr tamad yma sy'n dechrau gwydyr. Ac yn gofyn i'r bus driver, ydy hwn yn stopio wrth ymwyl station, a mae'n deud, a mae'n dweud yndi, a mae'n dweud, oce, gret, mae'n pwsio'r bachgen bach i sta lawr. Mae hi wedyn yn stepio off y bus syth ar y tamad sy'n dechrau gwydio. Landio flat ar ei llun. Wedyn mae'n rhaid i bobl eraill fatha mynd, ac yn rusio i tre helpu hi. Mae nhw'n dechrau llithro gwmpas. Mae hi just yn piso chwerthin. Oh my god, it's a carry-on? So, oedd e just hwnna'n bach o fatha physical comedy pe gyntaf. Oedd o'n healing comedy. Oh my god, fi ar dan heno. Ti'n gwybod pa... Hei, da chi'n gwybod pa booze dwi'n yfed? Gwan, beth ti ar... Be mae Iestyn hynny? Cherry liqueurs. Sorry, Iestyn. Na, dwi ddim ar cherry liqueurs. Dwi, yn gorffan booze dolyg i ffwr, a dwi efo Morrison's Finest mulled wine. Nice! So mae'r tymheredd... Faint o beth ti'n gael fo glucose syrup sydd yn hwnna? Neu siwgr go iawn? Dwi heb di checio ond... Sorry, paleo shamio chdi. Digon. Ond dwi'n beth eisiau edrych ar, oedd fod yn deud 8%, so ni'n fel, that's good. Wey. So mae just i cynnesio yn y thermos, mae hwnna'n genius.
Mae hwnna'n neis. Oes ti gael muggy yfed? Oes ti gael thermos muggy yfed allan o wedyn? Sio teimlo'r cnesrwydd trwy'r gwydr. Fein. So dwi ar... Twymor dwylo. Dwi ar M&S cherry liqueurs. Achos rhai diwrnodau, dyna'r unig beth sy'n cael fi drwodd. Siwgr a bws. Mae'n, pryd oedd i? Wythnos diwetha? Ges i... It's a safe space, dyn ni ar yr haclediad. Mae pawb sy'n clywed am PMS fi. Ges i, PMS ffiaidd fel, kind of, well, fi'n mynd i gael chat efo rwy'n amdano hwn. O'n i mor flin. O'n i mor fel, absolutely, ffyrnig blin. I mean, the state of the world, mae'n mynd i wneud hynna i chdi anyway. Ond o'n i just fel, afresymol o flin. O'n i just yn fel... o'n i actually yn, nes punch o wal. It's not a great thing i siarad amdan, nach di? Ond fel, a'r unig beth oedd wedi gwneud pethau'n well, oedd hanner box o cherry liqueurs, a bath, a wedyn o pob peth yn well. Dwi'n meddwl wneud dyn erioed dallt yn nice, really. Mae'r ffaith bod ti'n hostage i corff ti, does na ddim predictability ddo, achos dwi 95% o'r amser, dwi ddim yn cael o. Chilled as a bean? Chilled sure, as a cucumber, whatever. Ond, am y 5% o'r amser, ti ddim yn gallu predictio bod o'n mynd i fod fel na. Ti'n gallu gwybod bod o'n dod, a ti'n kind of roughly'n gallu meddwl na be dio. Ond ar y pryd, ti'n mewn altered state, ti ddim... Ti'n gallu meddwl amdano fo logically, a gwybod na be dio, kind of yn cefn dy ben, ond does dim, mae'n physical, mae'n dwi'n gallu teimlo fel jaw fi, just fel, a dwi'n gallu deud, dwi'n boen, a mae'n horrible, a mae o fel, y miloedd o flynyddoedd o human evolution, dyna di sut mae misogyny a pethau wedi gallu cael foothold, achos mi yda ni, o natur yn cyrff ni, da ni ddim yn, ti ddim wastad yn gallu rheoli fo mewn ffordd logical, mae'r lleiad just yn mynd i ffwcio ti fyny bob un hyn. Dyna yn union sydd dwi drai yn ieithu fo chdi oherwydd wedi gweld Rebel Moon. Mae'r lleiad yn bwcio chdi fyny. Ac y ffaith fod ni ista trwy hwnna, o'n i eisiau punch o wal hefyd. O'n i'n disgwyl am y payoff, oedd hwnna'n great, Iestyn. The dig comedy point. So, Rebel Moon gives men PMS. So bad. Da chi'n chwerthin, nes i gwrdd talu am Netflix. Shit, do. O, ma'n lot o beth eraill. Ma'n lot. Ma'n lot o beth eraill. Yn lle. So dwi, rwan, fel ti'n deud, Iestyn, clirio allan y bŵs nadolig. Dyma ni, un arall o'r poteli o Leff. That's right, Leff Blonde. Dim Leff Brown, Leff Blonde. Belgian beer. Wan te, dwi'n yn gwybod beth ydych profiadau chi efo Belgian beers, ond dwi wastad yn teimlo, mae rhain nhw ddim y blas neis erioed, ond mae yna rhywbeth... Hwna di cael ei left behind. Mae yna Belgian beer buzz, dwi'n galw fo. Mae yna certain meddod gwahanol yn dod, sôn am altered states, dy gorff di'n dal ti'n hostage. Hold on, dwi'n gywir swig o'n fo. Diolch yn flasus iawn. Ond... God, mae hwnna'n bad sign fel. Dwi'n mynd oed yn licio'r booze ma dwi'n yfed o. That's not a great sign. Na, dwi'n ffain. Dwi'n eitha enjoyo nhw. Well gynnau Grimbergen. Sgofyn fi am Belgian beers. Ond, dwi'n anamal yn cael hangovers ofnadwy hefo rhain. Ti jyst yn gallu efo just digon o'n nhw i gael ti fel, hwy? Dwi'n teddi cael just the wheat beers, dwi'n just yn cael stimmo gwael am... Oh, great. Yes, it's the glutens. Wel, pan dwi'n troi fewn i Jean-Claude Van Damme, the muscles from Brussels, o'n i'n trio neud joke o'na, I'll be the Sioned from Sioned, ond na, okay. Dwi'n just yn circlo'r drain rwan, boys. Dwi'n licio ffaith bod ti wedi bod yn ei splits ar cefnau gadar yr holl amser. Mae'r fideo yna o Jean-Claude Van Damme a dau Volvo lorry
yn neud y split, yn aros rent-free yn fy mren i. Pre-AI. Oh my god. O'n i'n dangos y plant, cos oedd lleici yn neud splits dros 2 sofa, wow, ti'n meddwl gallu neud hwnna dros 2 lori? Ydi fel, be? Ac o'n i fel, checio hwn allan. A Enya, ydi ffocus soundtrack iddo fo. Haidi probably neud time cop rhywbryd fel ffilm. Oh my god. Dwi roed, ti'n meddwl be, heb amdan Street Fighter 2, dwi'n mynd credu bod fi wedi gwatched unrhyw Jean-Claude Van Damme films. I mean, swn i'n mynd nôl o gwatched Street Fighter eto, ddo. Yn wahanol iawn i'r ffilm di ddim... Anyway, hey guys, gyn ni wneud bach o news. Let's do it. Da ni di wneud y booze. Booze, news, Rebel Moons. Rebel Moons, yeah. Moons. Yeah. Moon. Total eclipse. Croeso. So, mae gennym ni... Dwi'n really gobeithio bod unrhyw un di sticio hefo ni hyd yn hyn. Half moon. Total eclipse. Full moon. Half moon. Total eclipse. I mean, unwaith eto. Rent free. Adult yn engres. Yn free ni. As the plant yn edrych fatha... Yes. Wyt ti di bod yn populatio y news? Diolch yn golygu, dwi'n gwybod y byd am un byd, de. Na, ond dwi'n really gwerthfawrogi ti am populatio the news. Achos i gyd dwi wedi bod wneud ydi mynd ar wefan NSPCC yn trio addysgu rhieni eraill o sut i beidio gadael i plant nhw gael WhatsApp. So, mae hwn yn intriguing iawn. Rabbit. Just rabbit, ac o'n i fel interesting. Beth yw'r teganau? Na, nid that kind of rabbit. So mae rabbit, dwi'n mynd i ddisgrifio fo rwan, fel audio describio fo. Mae'n edrych fel tas y Duplo yn neud smartphones. Mae o yn edrych, so rounded corneli fel i app widget. Screen sydd just efo llun o fel isometric cwningan arno fo. Scroll wheel a bwtwm a camera. Mae'n edrych yn gret, ond yn y ffordd bod o just yn edrych fel mid-century lamp neu darn o ddodrefn. Dwi di trio bod trwy'r wefan yma i trio deall be ydy The Rabbit R1 Your Pocket Companion. Nes i ddim cael chance i watch yr keynote. Dydy'r wefan ddim yn sbonio i fi bedio? Na, dy'r wefan i'n gret yn dweud bedio. Ti'n gorfod gwylio'r keynote, really. Dang it! Lle ni roed o fynd mlaen yn y cefndir? Basically, mae hein wedi gwerthu allan, oedd gen nhw 10,000 i werthu yn ystod CS a pryd bynnag tan nhw'n gwerthu allan am $199. Ac nath nhw'n werthu allan y syth, gan fod y cwmni sydd wedi dylunio fo ydy Teenage Engineering, yr un cwmni sydd tu ôl i Playdate gan Panic, ag hefyd yn gwneud dyfeisiadau fatha keyboards a stwff i hynna'n sydd yn just lovely tactile stuff, nice. So dwi'n watched yr keynote as we speak rwan. Mae o'n very Silicon Valley. Mae gen ni guy mewn t-shirt di. My mission was to create the simplest computer possible. Ac yn ôl y keynote, mae o di creu hynna. Ond mae yna, tra ti'n gwylio'r keynote, ti'n gorfod gofyn cwestiynau fatha, but what if? Mae o'r un pethau... Mae o'n trio wneud o yn yr un ffordd yn at Steve Jobs pan nath o tynnu'r iPhone allan am tro cynta. Ond be di hwn ydy mae o'n defnyddio ddim large language model, ond large action model, large action model. So basically wahaniaeth ydy efo ChatGPT ag LLMs fel na. Ti yn teipio stwff i fewn a wedyn ti'n cael atab yn ôl. Wahaniaeth efo hwn ydy fod ti'n gallu hwcio fyny services iddo fo ac mae yna rei'n gweithio efo fo'n barod, sef fatha Uber, arall o'na rhestr masif a Spotify a rei arall fel na. A mae'n gweithio fel da ni isio Siri i weithio. Dyna mae'n dangos yn yr keynote, dyna be mae'n dangos. Mae'n deall chdi'n just yn siarad yn blwmp ac yn blaen. Iaith naturiol. Ac yn neud bob dim
ti eisiau fy wneud. Mae'n gweithio efo Expedia hefyd, dwi'n meddwl o. Expedia yn rwy'n fel la. Ti'n tywod, bwcio flights a felly. Ond mae yna sgrin arno fo, so ti'n gallu cadarnhau yn un siwr, ie, mae dallt fi. Ond, basically, i siarad efo ydi o, ti'n gallu teipio efo, ond mae o i siarad efo'n gynta. Diolch i weld yn text input thing, just a scroll wheel ma'r clicker. Ti'n dal dy fus lawr ar y bwtwm, siarad efo fo, mae'n ymateb yn ôl, mae'n gamera arno fo, so ti'n gallu pwyntio fo trwbeth a wedyn gofyn cwestiwn wrtho fo amdan be ti'n pwyntio'r camera at. So, be maen nhw'n dod, yr ongl maen nhw'n dod ati ydy... Yeah. Ma nhw, dwi'n gwachod mae'n really cool actually, so yes, ti'n esbonio fi'n Gymraeg, dwi'n gwachod mae fel bod ti'n neud esbonio ar y pryd, ond ma nhw'n really, like, ma nhw newydd rhoi fyny yn y keynote speech y boi ma, just fel error messages Siri i gyd ar yn y cefndir. Yeah. Nath yn cnither yng nghyfraith i, ges i missed call gen i hi, ac yn i fel, oh god, hi byth yn ffordd, mae'n bach weird, just text mynd, hi Aner, ti'n alright? Ac oedd hi fel, oh my god, o'n i di dweud y Siri ffonio Sian. Yeah. He's just fel, embarrassing da. Yeah. So ma hwn yn dangos, wel, ti'n bod, yn ôl y fideo, mae'n dangos fod o'n deallt bob tro be mae'n dweud. Ond y ffordd maen nhw'n dod ati ydy, dyn nhw'n eisiau hollol cael gwarad o'r ffôn ar y funud. Dyna pan maen nhw'n prisio fo'n rhad a'r dyfais yma, wedi just yn cutesy friendly looking, mynd ipyn bach yn wahanol i ffordd mae Humane yn mynd efo'i pin sy'n gwisgo fo ar dy lapel neu be bynnag. So mae o'n ddyfais, mae'n teimlo'n eitha, Star Trek-y, fel just communicator. Mae'n eitha rhywbeth ti eisiau gafel ar a fod yn tactile a chwarae efo, yn dydi. Dyna di'r peth efo fo. Mae'n enteisio chdi fewn ac enwedig efo $199 i'ch chi benno ac er ffaith fod no subscription services arno fo, chwaith. Ie, hwnna sy'n shocking i fi. Sut ma nhw yn cadw'r services mae i fyd? Sut ti'n cadw'r large action model mae i fyd? Ma nhw gwerthu'r data i rywun. Balls, Bryn! Bryn, just go fewn o spoilio. Mae hynna'n iawn. Mae hynna'n iawn, oce, yes. Hynna'n iawn. Ti'n bod, fydd o, gawn ni weld... A pa gwerthu'r shit mae Google neu Apple neu Samsung. Dyna di'r peth. Unwaith mae Google Assistant a wedyn mae Siri eilla yn y dyfodol yn dod mor advanced a yr enghraifft maen nhw'n dangos o i LAM nhw. Wedyn, sgynna nhw'n busnes mewn ffordd. Os na ti just eisiau defnyddio hwn. Mae'n mor slo. Mae gyn Google yr reach i gallu roed ar dyfeisiad a pob. Mae Meta yn gweithio ar interactive assistance. So, y reality ydy, mae hwn yn cael brisio'n isal i tynnu pobl i mewn, sydd yn roed lot mwy o data defnyddwyr iddyn nhw. Mae nhw wedi cael y jump. Mae Apple absolutely... Mae nhw wedi bricio o ran... Ond peth ydy... Stuff fel un. Sgyn nhw mae'r adnoddau i gallu i cystadlu am hir efo beth yma. So'r whole point ydy... Ond meddwl ydy am Apple, ar hyn o bryd, gyd maen nhw'n gwerthu di cameras really nice i ti. Maen nhw jyst yn gwerthu lovely cameras i ti. A wedyn, gyn ti'r crowd o bobl sy'n trio cael i ffwrdd o rws y screens a fod yn stuck i ffons nhw gymaint yn cerdded rownd yn eithaf ar ei ffons. So mae'r cwmni yma definitely mynd ar ôl pobl sydd wedi transitionio i dumb phone mewn ffordd fes ni'n dweud. Oherwydd ti'n gallu rei SIM card yn efo, a dyna fysa dy subscription di ti'n talu i gael data access tu allan i'r tŷ. Ond sut maen nhw'n copio efo prosesu'r data ydy, mae hwnna'n gostus yn ei hun, ond i fod o'n rhan yn 199 am byth. Dyw o'r sydd ma'n mynd i copio fo hynna, ond mae definitely i weld fatha rhywbeth o dda, dwi eisiau defnyddio hwn,
Definitely. Peid anghofio ffôn fi. Venture funding insane tu nôl hwn. Dyn nhw'n mynd di hein ddim yn bwriadu bod o gwmpas mewn 5 blynedd. Mae nhw'n mynd i werthu'r technoleg yma. Ond eich neith nhw, eich hwn ydy'r trydydd ffôn mewn cronfacha. Fysa'n gallu dod allan fatha rhywbeth i disruptio'r system sgynnu ni ar funud o'r slab sgynnu ni ar y funud. Y mwyaf dwi'n edrych arno fo, dwi'n rili awgrym annog unrhyw un sy'n gwrando i gymryd look, rabbit.tech ydi o. Os chi'n watched y keynote ar hwnna, mae'n really apelio, achos mae o'n ond mi oedd gennau Samsung phone oedd literally'n edrych fel hwn, ond fel flip phone. O ie, mae o di cau fel e, ie. Ie, so oedd Samsung flip phone o gennau, oedd o'n goch, oedd o'n rounded, a dyna i gyd oedd o'n neud, oedd o'n just yn flip phone. A fi'n cofio, dwi'n cynnig hwnna oedd peak fel ffôn profiad fi. Dwi'n really impressed. Dwi ddim yn gwybod be mae'r... Dyn nhw'n dangos lot o be mae'r OS yn edrych fel, neu dwi'n di cyrraedd yna? Dos na ddim, dos na thing i chdi glicio ar y sgrin i fynd i fewn i weld bytyma ag apps a stwff. Dyna maen nhw'n cael trio cael gwarad o. Dos nam rhywbeth i chdi glicio ar. Ti'n gorfod siarad efo fo. Ti'n gorfod trystio bod hwnna di deall a di neud o. Hwnna sy'n ni'n ffindio'n anodd. Yr unig darn back-end o'n efo mewn ffordd, ti'n gorfod mynd ar computer i seinio fyny. Unwaith ti wedi cael dy dyfais, ti'n gorfod mynd ar computer i seinio fyny a clicio ar y services wyt ti yn rhan o'n efo'n barod. So ti'n troi heina i gyd ymlaen, a wedyn mae dy ddyfais ti'n nabod, dwi'n gallu accessio hein i gyd rwan. So dos na'n interface. Yr interface ydy, pam ti'n gofyn cwestiwn, ti'n gallu gweld ar sgrin, a wedyn ti'n scroll wheel i fynd fyny i lawr arno fo. So mae'r sgrin ond really cadarnhau. So dwi wedi cyrraedd y dam 8 munud fewn i'r keynote rwan, a mae o'n dal o fyny. Mae o, gos, efo mor satisfying just i ddal yn dy law. Mae o fel Duplo. Ie, a be nath o ddeud oedd fod o, mae'n anodd coelio, ond mae'n dweud fod o 10 gwaith cyflymach na ChatGPT-4. Lot o bobl yn cwyno am ChatGPT-4 bod o'n step down. Mae'r model LLMs yn ferthol. Cymryd gymaint o data yna, mae'n mynd i cymryd hir i dod i fyny efo pethau. Lle mae Iestyn yn model hollio wahanol, so dwi'n meddwl bod o'n reidrwydd yn rhywbeth feta sy'n cymharu'r cyflymdra, achos dwi'n neud yr un pethau. Nes i cychwyn yn skeptic ar ôl, sy'n like dyfais bach random arall. Dwi'n skeptic os di cwmni mawr arall yn mynd i brynu nhw allan. Dyna di'r thing. Ond wedyn fydd o just yn app ar dy ffôn. A wedyn bydd i pwynt hynna. Dim pwynt o gwbl. Fydd Microsoft di prynu fo, fydd Google di prynu fo, neu fydd Apple di prynu fo. Probably Google. Mae Apple angen o. Like, dwi'n gwybod, dydi Apple ddim yn cwmni sy'n mynd i fynd allan. Dydi rhain ddim yn cwmni sy'n mynd i fynd allan o fusnes. No. Ond dwi'n actively frustrated hefo profiad Apple devices fi rwan. So mae genna i iPhone SE wedi cael dwi'n cofio cael o just syth oedd allan 2020 yr SE newydd quotes. Mae'r ffôn yn mae'r battery angen yn replaceio, mae'r ffôn yn fine, ond mae'r profiad Siri mor israddol, mor just waith na mod i bod, like literally di mynd downhill. Llwch chi edrych yn ei gymaint o erthygl amdan hynna. So dwi'n seriously genuinely bysa rhywbeth bach fel hyn swn i'n gallu, ond swn i hefyd yn gallu ffonio a checio lle mae plant fi arno fo. I'm in. Ti'n fawr i fel? Like dim ffôn sy'n deall fi. So fo siarad Cymraeg, wrth gwrs fysa hynna'n well. Ond dwi wedi clywed sôn am ieithoedd. Mae na scroller oedden nhw'n deud like, here we go. Optimal English, planned Arabic, Chinese, French, German, Hindi, Japanese, Korean, Spanish, Swedish, a wedyn mae na bidirectional translation i lot o ieithoedd, a mae Welsh yn efo. Yes! Lle maen nhw'n cael... Beth ydy'r corpus iaith Maxent standard Cymraeg sydd allan yna? Like, be ydy hwnna? Fel
Mae siŵr na hwnna, mae Apple yn iwsio. Apple laptops maen nhw'n iwsio i wneud i keynote speech o ddo. Fi'n edrych rwan. So, interesting. Ond mae'n... Dos am rhestr masif o ieithoedd ar y bi-directional translation ma. Ond da ni yn efo. Mae hwnna tro gyntaf i weld hynna mynd. Ond mae'r rhaid bod yna, os o hwn yn greu to cwestiwn i y bobl technoleg a iaith o fel, mae'r rhaid bod, beth ti'n galw fo? Mae'r rhaid bod yr geiriadur fel safonol Cymraeg yna. Dwi'n defnyddio i Whisper, ia. OpenAI sy'n neud Whisper, ac os maen nhw'n defnyddio hwnnw, mae Cymraeg yn rhan o'n nhw. A fo hwnna dwi'n defnyddio i trio transcribio y podcast am fod da ni gymaint o Wenglish LLANAST. Dwi mor, So, dwi di wneud, os da chi eisiau gweld sut mae o'n wneud, mae yna rei penodau cynt wedi cael ei transcribio yn defnyddio hwnna, na mae o'n eitha ffynnu i ddarllen. Yn anffodus, da ni yn cofio bod rhan fwyaf o penodau yma hefyd yn mynd i'r mae'n rhyw corpus Cymraeg cenedlaethol. Ac eich fod nhw'n rhan o hwn? Galle fod. So, dwi'n siŵr fyddwn ni'n y llyfrgell gen rhyw ddydd, guys. Seriously, dylech chi gwatchwch y rabbit.tech ma. Mae'n actually neud fi teimlo fel, mae hwnna'n gyffroes eto. Weles i fideo, nes i logio nôl fewn i X, cos dwi'n gorau, cos mae'n rhan o job fi, ond as i'n mynd, fi'n logio fe'n fel fi'n bersonol, gweld beth sy'n digwydd. Fideo David Bowie yn siarad fel 5 mlynedd ar 20 yn ôl, yn deud, like, we can't even imagine how the internet is going to change. Oedd just fel proffwydoliaeth anhygoel ma. Ond o'n i'n cael real deja vu o'r ffordd mae bobl yn siarad amdan datblygiadau tech AI. Oedd o'n deud, llwn ni ddim hyd yn oed dychmyg, like, dyn ni'n gallu gweld y known unknowns ma, yr unknowns ma. Dyn ni'n hyd yn oed yn gallu dyfalu lle mae'r sgiliau da ni'n rhoi i'r cyfrifiaduron yma yn maen nhw'n mynd i ffwcio ni fyny neu gwneud y byd yn lle gwell neu'r ddau. Oedden ni siarad gwaith heddiw pobl adra marchnata bobl peryg marchnata. Wel ac i, maen nhw'n dweud, mae'r AI models ma'n gret, maen nhw'n gallu sgwennu cynnwyth gwell na da ni'n gallu neud. A ti fatha, faint da chi'n gostio'r cwmni? Faint mae hwnna'n gostio'r cwmni? Ond hefyd, chi hefyd ddo, swn i'n licio meddwl bod chi'n llai dybygol o sgwennu rhywbeth ffiau. Na, sorry. Ond na, mae'n just fatha, ti fatha, mae'n fatha, mae'n dyn jobs sy'n ni'n hawddach dyn, na, mae'n dyn jobs sy'n chi'n obsolete. Obsolete, mae'n wahanol. Yeah. Ond eto, mi o'n ar rywun di pwyntio allan, dwi'n meddwl, di gofyn i GPT-3, dwi'n meddwl, i sgwennu 10 hysbyseb yn eitha tagline ar gyfer gwerthu hot cross buns. A dwi'n gyd fatha'n eitha pedestrian ac yn un cwmni di dod allan efo un, dwi'n meddwl Tesco neu M&S, dwi'n siŵr, di dweud, this Easter go out all buns glazing. Okay. Yes. Mae hwnna'n spectacular. Mae hwnna'n well na'r stuff o'n i'n dofyn i fo'r cychwyn y sioe ma. Guys, not gonna lie. AI yn dwi'n jobs, nes chi ddarllen yr un am bus timetables? Mae o ar ydy do BBC News. Oedd ar Apple News, a wedyn oedd Apple News ys fflachio fyny rhyw horrible headlines o'r Sun i fi ar ffaith bod Steelworks yn Port Talbot wedi cael awr. So nes i just, ar instinct, just cael. How AI is helping to prevent 3 buses turning up at once by Christine Rowe, technology reporter ar y BBC. Yes, mae hwn yn edrych yn great. So dwi'n meddwl, be maen nhw'n planio wneud, wel, ben nhw'n di testio mewn rhai ardaloedd yn barod ydy, yn lle fod gen ti di gweld, mae
mewn safleoedd buses wan, mae gyd yn digital ac efo aerial arno fo, so ti'n gwybod pryd mae'r bus nesaf. Mae'r app Cardiff Bus yn gret, cos dwi'n gallu tracio'r 92 sy'n dod o Ben Arth. So, da ni di shifftio o ar bapur schedule, ti'n gwybod, mae'r bus yna mynd i fod yna am 12, a wedyn mae'n arall yn fod i fod am hanner awr wedi 12, i fod o'n mwy byw i ryw radda. A dyna di hwn lle, dwi ti'n mi fod i gael 3 bus mynd heibio yr un pryd, so mae'n mynd i trio stagro nhw allan, so dos na'm gaps mowr rhwng buses a gaps byr rhwng buses. Dyna'r gofid ydy, wrth gwrs, defnyddwyr, a dwi'n gwybod bod nhw'n mynd yn llai ac yn llai, ond ti'n siarad am defnyddwyr hun yn mynd i gael ei impactio fo stuff defnyddwyr. Ond y broblem ydy, ti'n cael defnyddwyr mewn llefydd gwledig, llefydd yr AI yn deud, does dim digon o bobl ar y bus ma, i justifio cael bus. A stwff fel na. Os ti'n programio hynna fewn iddo fo. Fi yn poeni. Ond i fewn i'r hynna, os ti'n dibynnu, dwi'n gwybod fod bus hanner di 12 yn dod fel arfer bob dydd. A wedyn, os ti'r bus yna wedi mynd yn just touch and gynt, a ti'n methu fo, mi fedrith o trio cael y bus arall i ddeud, fedri di fynd yn gyflymach rhan, am fod mae'r llall, i cloi y gap, so dyn nhw'n gorfod disgwyl am hir yn y bus stop yn mwy. Ti'n gael o'i Llundain lle pob hyn a hyn, ti'n cael mae'n 3 bus yn glanio'r un pryd. Mae un o'r buses, mae'n nhw'n dweud, we've been told to wait here to regulate the service. So mae'n eista yn y bus stop a fatha... A mae human intervention ar y pwynt yna. Wel, dwi'n eitha sicr bod nhw'n cael signal yn dweud iddyn nhw, gryda, syma fyny'r stop yma, aros y fanna am 2 funud i speisio fa allan. So, mae hynny'n neud synwyr i nad nhw jymblo fyny. So, dwi'n darllen lawr yn yr erthigol BBC News, such use of AI to help plan and organize public transport more efficiently is growing globally. In Japan, a company called Next Mobility runs on-demand shared 10-seater minibuses. So nath brain fi instantly mynd, trafnidiaeth gwledig Cymraeg, gyfi ddarllen ymlaen. The service is called No Route, and passengers can request rides from specific stops over the phone via an app or through a web page. Kanako Kon, a senior manager at Next Mobility, says the system uses AI to create a very efficient route for each minivan. Yeah. So, enghraifft, mae bws pentre ni nôl adre o dan fygythiad, achos mae'r bws yn mynd unwaith yr awr o ddiwedd y rŵt. Mae teulu fi'n byw reit ar ddiwedd y rŵt, a wedyn mae buses yn mynd fewn i Fechynlleth sy'n just 25 awr i ffwr bob awr. Weithiau mae yna gaps o 2 awr, ond ti'n ryfflu edrych yn y bore a fi nos gen ti awr yna. Hwna dan fygythiad rwan achos bod dim digon yn defnyddio fo. Ac wrth gwrs, mae just deud mae hwn yn mynd bob awr yn issue. Ond os wyt ti yn gallu gweithio fewn i request, a dy broblem di ydi, wrth gwrs, os wyt ti'n requestio a does na neb arall yn llythranol yn requestio fo, be sy'n digwydd wedyn ar y rŵt yna, be sy'n prioritisio. Ond di hein ddim o reidrwydd yn buses, mae'r hein fel 10-seater minivans. So mae hein just fel people carriers, basically. Cross rhwng taxi a bus mewn ffordd. Fel transit. Mae'r gwasanaethau fel o di dod i fyny mewn cymunedodd lle mae'r cwmni mwy sydd wedi lle bod yn cael pres gen y cyngor i redag bus sy'n subsidisio fo sy'n edo mwy profitable cael llai o'r pres cyhoeddus sy'n fel wrtha diolch costio mwy i ni war redag y bus mae bob awr na goddo so da ni'n mynd i neud o'i mwy chos da ni'n gyda bobl a so ma nhw di setio fyny fatha ac eto i pobl mewn oed lle yn ytrach na bod nhw'n gorau mynd i diwedd y stryd
ar rwnd y gornol i cael y bus, mae'r gwasanaethau yma'n dod i'r drws a bydd gynnu fyny o'r drws. A bydd e fel yn gweithio'n gret. Dwi'n gorau deud, dwi yn really passionate Cymraeg gorau fi am trafnidiaeth cyhoeddus. Fel, gathon ni profiad anhygoel yn Japan, obviously, trafnidiaeth cyhoeddus yn greiddiol hwnna. Dwi'n dilyn gymaint o vloggers o'r iseldiroedd, lle mae trafnidiaeth cyhoeddus mor greiddiol yw... Mae'n greiddiol yw ethos nhw fel cenedl bron, fel dyle bod chi ddim yn goro berchen car. Llundain yn un o'r peth? Na? Llundain yn gweithio heb y tiwb ar buses, os ddim yn gweithio... Ti'n edrych ar Tokyo a Llundain, basically megacities ma o'i cyfandiroedd gwahanol nhw, oedden nhw wedi cychwyn ag yn ti llefydd fel Shanghai a llefydd yna gyd wedi tyfu fyny. Dwi'n gwybod beth yw'r posib yna, ond o edrych ar Llundain a Tokyo, mae'r efficiency o system fel yna yn anodd i replicatio mewn llefydd llai. Achos wyt ti'n... Scale. Ond mae syniad bod ti'n ffidio models o'r pethau yma. Os di hwnna'n gallu gwella trafnidiaeth cyhoeddus mewn dinasoedd bychan fel Caerdydd enghraifft, gallu fod yn game changer. Dwi'n meddwl lot o'n fwy, chys dydy defnyddio cyfriaduron i trio optimisio routes ddim yn beth newydd. Mae wedi bod i ryw radda maen nhw'n... Mae'n cynnal whiff bach o news by press release yma efo'r we're using AI ond ti'n bod beth o god mae'n mor neis allan rhywbeth fel hyn yn union mae o'n peth da a dyna beth ddyliau technolog bod yn neud ydy trio gweithio allan ffordd i trio gwella bod pobl trio defnyddio data mewn ffordd sy'n ei synwyr a helpu pobl wneud penderfyniadau gwell a mae'r syniad yma os ti'n gallu neud y peth mwy responsive i'r pobl eto Cymraeg anhygol arbennig neud o mwy bod o'n ymatab y well i gofynion pobl chos dwi wedi cael y fama mae'n un bus oedd heibio a mae'n llawn dop mae'n ail bus oedd heibio mae'n llawn dop a ti fatha so mae 3 bus yn glanio'r unwaith actually neud synwyr so sy'n bod o'n eich bod bach mwy responsive eich bach mwy predictive eich gweithio allan actually to be mae'n 3 neu 4 digwyddiad yn digwydd heddiw so ti'n meddwl ni heddiw nhw'n ni roed fatha bus bob 2 munud yn ytrach yn bob 5 munud fath o beth a just cael pobl i chifo a mae'n defnyddio'r data mynd i neud pethau fel yr hawddach ag y well Os a bus yr un lle ti'n deitha fo lle ti eisiau mynd a fod yn addasu'r rŵt yn gweithio gymaint gwell yn fan hyn oherwydd fod mae Ynys Môn yn inaccessible really os ti eisiau dal bus yn fod ti'n gorfod dal bus i Ysbyty Gwynedd neu fewn i ganol Bangor a wedyn disgwyl fyna a newid lle Os erbyn i chdi wneud hynna, os chdi wedi gallu cerdded yna o Ysbyty Gwynedd. A ti fatha meddwl amdan fatha... Mae hwnna'n nuts gyda fi, allan credu hwnna. A beth mae hwn, ti'n cyfuno yr syniad yma o'r AIs yn helpu optimisio routes, neu fatha on-demand routes a gweithio allan, hwn di'r ffordd mwyaf synhwyrol, allan, mae'n dweud, actually, to be, mae'n un person sydd yn taflu'r whole thing off gyda mae'r bus arall yn dod mae'n dweud cael off o fama mae'r bus arall ar fi'n cyrraedd switcho i hwnna mae'n gweithio ond eithaf sy'n cawr dyn yr stwff sy'n gyrru hynna'n fath o beth so mae hynny'n technolog yna gwella mynd i wneud pethau well be ti'n yn anffodus ydy y ffaith o bod rhan fwy o busnesau dal yn gweithio ar fel outdated model o mae rhaid i ti gyrraedd gwaith am 9 ond diolch yn outdated dyda bod ti yn gweithio yn Ysbyty Gwynedd. Dyna pryd mae'r shift yn newid. Ac os wyt ti ar bus ar alw, a mae hwnna'n anffodus, pigo fyny cwpl o bobl eraill, mae hwnna'n gallu taflu ti allan. Ond unless bod y rŵt yna diw gynllunio o fraen llaw, i ddeud, hei, mae angen cyrraedd am 9 o gloch yn fan hyn, a ti'n gweithio nôl yn deud, rei,
mae pawb di requestio fo'r nos yn cynt, sydd yn anffodus, yn golygu ti ddim yn gallu just ar y bore penderfynu. A mae'n gweithio allan o rŵt i ti, lle wyt ti fod yn pigo fyny arno fo, ond mae'n wastad yn mynd i gyrraedd ti Fangor am 8:30 neu 9 neu rhywbeth. Ti'n neud o mewn ffordd lle yn ytrach na bod o'n... Ti'n mynd i gallu adeiladu gwasanaeth sy'n neud bob dim i pawb. Mae gen ti gofynion gwahanol... So dwi'n gweld eitha aml, mae gen ti mobility buses a bachu lle, mae gen ti pobl mae gen nhw wheelchair lifts, mae gen nhw mwy o space i pobl sydd lle efo fframs a bachu fel la. So ti'n mor oed yn mynd i adeiladu un gwasanaeth sy'n gweithio i bawb. So ti'n neud yr prif routes efo rei sydd oedd mae'r bus yn mynd i gyrraedd yn fan am 9, mae'n wedi bod yn fan am 5 munud wedi 9, mae'n wedi bod yn fan am 10 munud wedi, a hyn ydy dy prif ffordd. So ti angen bod yn gwaith ebyn 9, reit, hwnna di'r bus ti'n gael. A mae'n dweud, So mae dy app di dweud, y ffordd gorau i chdi fynd ydy dal y bus yma o fama a mae'r amser yma fydde di yna. Ti wan yn pensioner a ti eisiau bod yn y bingo ebyn hanner 6. Ti'n dweud, ti'n be, pigo fi fyny a dweud oedd chdi, ti'n angen bod yn barod ebyn 5 o gloch a nhw'n i bingo chdi fyny o flaen drws ffrant di. Ie, mae'n mwy fel rideshare efo ffrindiau. Wel, dyna mae Uber yn gynnig ar y funud ynddo, Uber rideshare, os ti'n mynd i rwla, dweud os dwi'n eisiau mynd i Porthaethwy, a mae'r buses yn mynd i gymryd... Fysa bus yn gallu cymryd awr a hanner 2 awr i fi, gyrraedd yna. A fysa Uber yn cymryd 20 munud. So, fysa nhw wedyn yn gallu dropio fi off yn fyna, a wedyn cario ymlaen i Bangor. So dyna ydy'r siawns yna ydy gallu creu ac adeiladu gwasanaethau sy'n eich bach mwy bespoke. Dyna sy'n eisiau yn ganol y wlad, definitely. Chys ti'n mynd, dydy o'n fatha gwasanaeth post, lle ti'n cael un gwasanaeth dros y wlad i gyd. Di o'n gweithio fel, chys gwasanaeth post, dwi'n dod i hynna mewn munud. O'n i'n meddwl chdi'n bildio fyny as transition amazing yn fyna, Bryn. Wel, beth am i ni? Post office, fucking... Grandwch. Ydy hi'n uffernol bod hi wedi cymryd spectacular Toby Jones performance ddrama i bobl gymryd un o fel humongous problem. Miscarriage. I mean, nath o deu hyn eich a miscarriage, the biggest affront to justice in history. Fanta. Ond o'n i'n meddwl, nes i wneud search trwy websites ni'n meddwl, da ni wedi siarad am hwn o blaen, ac o'n i'n meddwl ffindio byd amdano fo. Ond o'n i'n pethau pawb arall, oedd o'n huge thing, ond oedd o'n thing tawel. Oedden ni just fel, wel, oedd hwnna'n shit, doeddwn ni ddim wedi sylwi. Nath o ddechrau pan nath ni ddechrau'r podcast o. Oedden ni'n like tech bloggers, oedd ddim actually'n cymryd hwn yn serious. O'n i roed wedi sylwi faint o absolute shit show oedd y system yma. Ti'n dweud, o'na pobl yn Gaernarfon di cael i carcharu? I Erlyn, i carcharu ar peth yma. Oedd y boi oedd yn redag y campaign, mae o'n boi o Lerpwl, ond mae o'n byw yn Llandudno. O'n i'n dwi wedi bod yn darllen lot, fel da chi'n gwybod, dwi dal yn licio Reddit, just sue me, whatever. Ond, ar hwnna, oedd ma'na fforwm o'r enw r/like UK Legal Advice, lle ma'na just bobl sydd yn twrnas, neu solicitors, maen nhw literally yn fel, postio fel anonymous thing, and deud, this is not legal advice, ond just dyma di beth dwi'n gwybod. Ac oedd rwy'n di postio hwnna, like, oedd mam fo yn sub-postmaster, ac oedd y stwff, oedd stwff ddim yn rowndio fyny'n iawn, a am flynyddoedd, ac oedd o'n deud, but I need to know if she can claim things back from the post office, because she was actually making up the shortfall from her salary, heb ddeud wrth y post office. Oedd hi just yn neud fan bynnag o cash, neu whatever, gen hi, be bynnag oedd ar ôl, oedd hi'n rhoi, achos oedd hi just ddim yn deall pan bod y system ddim yn gweithio, so oedd hi just yn neud hynna.
A do'n i ddim di sylwi faint, like, scale y peth ma. A bo bobl yn gwybod. Hwna sy'n neud ti... O'n i methu gwachod y ddrama, achos hashtag PMS blin, swn i di pynsio dwy wal, swn i di pynsio teli. Nes i wylio fo yn meddwl fatha, gen i fyna efo hwn, oherwydd o'n i newydd orffan wylio Archie, yr un amdan rhaglen ddogfen am Cary Grant. Hello to Jason Isaacs. So, oedd hwnna yn eitha da, ond oedd o dal efo'r sheen ITV na o'n i'n mylicio amdano fo. So, ond nes i benderfynu, fine, na i wylio fo. Ac oedd o yn wych. So, nethon ni watchad ar ei fynd gyntaf pan math o allan ti mam a dad yr noson yna, nethon ni watchad o. A nath o ddweud bod ar ITVX. O'n i di meddwl fatha ddyn nhw am wneud fatha roed o allan bob nos. Nath i'n jecio ac na, oedd y whole thing ar ITVX. Mae dad yn dweud, dwi'n ni watchad ar y nesa. Mae ni watchad ar y nesa. Oh my god, chi watchad 4 awr? Nath ni watchad o thing am 4 awr. Ac oedd yn chwaer i fatha'n... Sut dyn ni'n gwybod am hyn? O'n i'n edrych ni fatha... Ti ddim yn gwybod am hyn? Na, wel, ond ta neb... Dwi di bod â hangi allan efo chi ys 10 mlynedd. Ie, o'n i'n aware... Ond dyn ni'n gwybod bod y post office yn gwybod. Ac yn just yn deud, ganda, llyn ni'n meid i fynd amdano fo, just prosecutiwch y bobl ma. Wel, dyna diolch, mae'r... So, hyn ydy'r peth, da ni'n gwybod rhywfaint o'r raddfa y broblem. Rhywfaint o'n fo, ond y reality ni, da ni'n gwybod, fel ti'n dweud am yr ddynas ma yn neud i fyny'r shortfall o pres i hun. A mae some syniad o faint o bobl sydd yn y sefyllfa yna bod nhw wedi gallu neud i fyny'r shortfall rhywsut efo'r pres i hynna'n a heb di cael ei erlyn gan y swyddfa post. Mae gen si y pobl sydd wedi cael ei erlyn a wedyn yn di derbyn bod nhw wedi neud rhywbeth o'i le just i peidio mynd i'r carchar. Mae'r bobl wedi mynd i'r carchar, mae'r bobl wedi mynd i'r wal, mae'r bobl wedi cael ei erlyn a wedi marw bod nhw wedi neud i beth o'i le. Mae'r bobl wedi cael ei erlyn, mae teulu nhw wedi marw a dal ddim yn meddwl bod i pobl... Y ffieithdra o dy swyddfa bost di ydy calon dy gymuned di. A'r person oedd yn gyfrifol am hwnna, fe ego, oedden nhw'n gwybod pob peth am y gymuned. Oedd pensions bobl, child benefits bobl, i gyd yn dod trwy fan hyn. O'n i methu gwachod o, achos bys ni mor lun. A'r ffaith... Mae o ti'n dod allan o'n fuming, de? Y ffaith bod y prif swyddogion yn gwybod a bod nhw wedi gadael y granda, mae'n just gormod y hassle, no ni just ei bod hynna. So, yr erthigol sydd gennym ni rwan ydy, update law on computer evidence to avoid horizon repeat minister's urge. So, be di hwn ydy, a na i holi Bryn of the Bar i falle rhoi preisi o hwn, ond y ffaith... Hashtag not legal advice. As your lawyer, fake lawyer. As your not lawyer. Y ffaith bod mewn y gynt fel deddf, mae cyfrifiaduron yn cael ei trin fel infallible. Well, dwi'n deddf as such. Sorry, dim deddf. O ran... Common law, Okay. So, yn gyffredinol, mae cyfrifiaduron yn cael ei cyfrif fel infallible. Hynny ydy, mae'r system yn gweithio fel mae hi wastad i fod wedi'w programio i weithio. Wel, mae'n dod allan o syniad bod mae mechanical devices a teclynna bachu mae'n cael ei siwmio fod bod nhw'n gweithio'n iawn sa fedrith y person sy'n cael ei erlyn dangos bod o ddim. O'n i'n ffeindio hynna'n hilarious, y ffaith bod o'n
yn law fod sy'n gorfod... The legal presumption that computers are reliable stems from an older common law principle that mechanical instruments should be presumed to be in working order unless proven otherwise. That assumption means that if, for instance, a police officer quotes the time on their watch, a defendant cannot force the prosecution to call a horologist to explain from first principles how watches work. Teg. And mae hwn yn deud, for a period, computers lost that protection in England and Wales. A 1984 Act of Parliament ruled that computer evidence was only admissible if it could be shown that a computer was used and operating properly. But that Act was repealed in 1999, just months before the first trials of the Horizon system began. So, y theory ma ydy, achos oedd y post office ddim yn deud bod nhw'n gwybod bod y system ddim yn gweithio. Oedd bach mwy insidious na hynna. Hyd yn oed. Oeddi, chys ddim bod yr post office yn gorfod dangos, oedd ddim sort of cnabod bod o ddim yn gweithio, oedd o mwy bod oedd yr burden ar y pobl oedd yn cael ei erlyn i dangos bod o ddim yn gweithio. Ond exactly, ond sut bys y gen nhw... Dyna'r problem. Dyna'r problem. Ie, ti'n iawn. Dyna pam, yr dicter... Chos dyna'r pobl ddim yn experts cyfrifiadurol. Dyn nhw ddim yn bobl... Chos peth ni, os da ni'n meddwl amdano fo fel pobl sydd yn byw yn y byd technoleg, mae'r syniad bod cyfrifiadurol yn gweithio berffaith yn bonkers. Chwerthin llyd. Bonkers. Mae'n bonkers. Colli awr o waith ddoi. Right. So, ond peth ydy hefyd, mae'n rili dod o diffyg dealltwriaeth o beth ydy cyfrifiadur a beth ydy meddalwedd. Dydy meddalwedd ddim yn teclyn mechanical. Be di tamad y meddalwedd ydy casgliad o recipes a balli ag yr rhestr o tasga mewn trefn. Dyna di meddalwedd. A mae'n bosib bod pethau mae'n gallu neud cael. So dydy o ddim... So mae'r principle wedi cael i roed ar y syniad yma yn wrong yn y lle cychwyn a beth sy'n digwydd wedyn ydy. So common law yn sydyn ydy Mae'r gyd ti'r deddfas cael ei Parliament mae gyd ti wedi mewn nhw'n gael yn common law so mae'r llys wedi penderfynu rhywbeth mewn un ffordd unwaith so mae'na precedent a dyna lle mae'r common law dod y precedent yn dod ydy o common law so mae nhw wedi penderfynu fo unwaith a beth sy'n digwydd wedyn ydy mae'r llys nesaf dweud wel nath y llys dwytha penderfynu fo fforma nhw'n ni defnyddio'r rhan i'r reol yn lle bod nhw'n gorfod yn ôl ac ail edrych ar bethau trwy'r amser so mae wedi penderfynu hwn di'r unig ffordd lle mae lot o gwyddoniaeth gwan yn cael defnyddio mewn llysodd chos mae'r llys o'r blaen wedi derbyn blood spatter analysis mae wedi derbyn bite analysis heb really deallt ydy hwn actually yn wyddoniaeth ond rhywun yn deud i fi heddiw fatha ond y datl di bod ar enwi adran cyfrifiadurol mewn prifysgol a dyn ni alw fo'n computing ta computer science a beth nhw'n dweud oedd wel gwrdd os ti angen deud bod o'n wyddoniaeth dy ddim yn wyddoniaeth so chos ti'n galw physics and physics sciences science and physics so hwn ydy'r problem so reality ydy mae hwn yn mynd yn ôl i rhywbeth hwnna rwy'n di dweud efo rhaglen John Oliver oedd i bod yn edrych ar y syniad yma o forensics mewn yn y llys a oedd o'n sôn amdan be gynti ydy dau dwrna sydd scientifically illiterate lawyers arguing before a scientifically illiterate judge to a scientifically illiterate jury a hyn dydy'r llys heb di o reidrwydd roed deallt yn union be oedd nhw'n ystyried pam oedd nhw'n roed yr syniad yma so mae'r syniad bod rhywbeth mechanical yn cael ei asumio i weithio i bod yn weithio di hwnna'n eitha resymol ond dydy cyfrifiadurol ddim yn beth mechanical dyn nhw ddim yn gweithio'r un ffordd a ddyliau'r llys ddim bod yn ystyried nhw yn yr un ffordd so mae'n neud sens bod ddyliau ni edrych eto dydy cyfrifiaduron a'r tystiolaeth dod o cyfrifiaduron ddim o'r
un o'r pethau mawr oedden ni'n gweld ydy y syniad bod mae logs yn dod allan y cyfriaduron so i fod yn resymol mewn hius fysa eich di dangos bod yr logs actually wedi digwydd ar yr amser yna o peth ydy ti'n edrych ar dwi wedi gweld yn y mywyd yn y gwaith dwi'n neud mae gen ti cyfriaduron sydd wedi cael dwi'n wedi osod i'r amser coen mae'n deud 1 o gloch ar un cyfrifiadur mae'n deud chwater wedi 7 ar cyfrifiadur nesau iddo fo a un o'r problem oedd ni wedi bod yn cael diweddar oedd o'na set o cyfriaduron o fiewn yn swyddfa ni lle oedd na banc nhw wedi cael ei osod yn o'r llaw i'r time zone lleol yn yr Eidal. Ond maen nhw yn Llundain? Na, oedd nhw yn yr Eidal. Okay. Ond oedd nhw ddim yn newid efo daylight savings. So oedd wedi gosod i'r time zone lleol. Dim i'r standard, i'r UTC, oedd wedi cael gyrru i'r time zone lleol. So oedd nhw'n hollol o'i le. So oedd nhw'n trio roed y logs mae gyd at ei gilydd. Oedd nhw'n methu. Ond gyd wyt ti angen ydy mae fel Swiss cheese theory gyd wyt ti angen yn Fujitsu ydy i un tîm bod y cock-up yna di digwydd mewn tîm arall mae'r cock-up arall di digwydd mae tîm arall just system humongous fel hyn mae fel digideiddio'r NHS yn dydio mae'n massive bod system anferthol ar y raddfa yma mae'r syniad bod y system ar raddfa yna'n gweithio heb ddim trafferthion yn hollol bonkers. Ond y basic ydy bod bod na gydnabyddiaeth o hynna a dim dyna beth yw'n So dyn ni nôl i fel y cwmnioedd mawr yma ddim yn cydnabod a maen nhw wedi bydd na bobl wedi bydd y cwmni wedi gwneud heb di dweud haid i ni hitio'r ffenast yma mae'n dweud ond os rhaid i ni gymaint o bryd os yna ni ddim yn neud y profi gyd fan ni hitio'r release window a just fixio fe nes ymlaen a ti'n dweud mae hynny'n os ti'n just y sôn amdan meddalwedd sydd ar dy laptop di adra a ti just mae'n rhywbeth mae'n ffeithio bywydau bobl ac yn neud yn mynd yn absolutely insane Mae'n ariannol. Ti'n sôn am system sydd lle mae pobl yn cael yn gorau arwyddo dogfennau i dweud bod nhw wedi wneud yr disclosures yn gywir ac yn iawn. A so haid iddyn nhw fod transparency yno fo, a haid iddyn nhw fod. A hwn di'r raddau i fi ydy, a hwn mae'r pryderon efo'r stwff AI ma ydy, mae hyn yn cael adeiladu gyn cwmnia sydd yn sgwennu yn y terms and conditions dyn nhw ddim yn gyfrifol os mae bethau'n mynd o'i le mae nhw'n adeiladu pethau sydd dyn nhw ddim yn siŵr sy'n mynd yn gweithio so dyn nhw o gwbl yn dallt a mae nhw'n just fuck it, let's see what happens fath o beth a da ni wedi'n adeiladu pethau ar ei penna nhw ddim yn o reidwydd yn dallt a hynny ydy beth sy'n gallu digwydd so da ni'n asiwmio bod nhw'n mynd i weithio berffaith trwy'r amser a dydy'r cwmni sy'n adeiladu nhw ddim yn cytuno hynna o gwbl. Un peth na i ddeud, y rheswm da ni siarad am hwn ydy pwer drama a mae'n awful i ni ddeud hynna ond mae na oped ffantastig yn y Guardian The Guardian fyw yn Mr Bates versus the Post Office Britain needs more State of the Nation TV a fi'n cofio pan o'n ni'n studio teledu yn coleg 20 mlynedd yn ôl a y stuff oedden ni'n studio stuff Dennis Potter stuff oedden ni'n studio oedd fel stuff o'r 80s so oedd boys na'n mynd allan i'r Almain yn gael job, gives a job a stuff yna a oedden ni'n studio rheina fel historical pieces ond be mae'r oped yn y Guardian yn deud ydy bod rhywbeth mor bwerus a Mr Bates versus the Post Office yn bwerus mewn TV landscape sydd yn wedi'w ganoli gymaint ar gwerthu dramor mae pob peth wedi'w ganoli ar streaming services Amazon, Netflix, Disney Plus ti mae hwn actually yn rhywbeth
Prydeinig. Wel, hyn ydy'r peth mwy mae waith i ryw radda, chys ti'n darllen yr straeon tu ôl creu y drama yma, bron i ddod ddim cael ei wneud, chys do'n nhw methu codi'r arian i wneud o. Oedd yn sôn bod Toby Jones a'r actorion wedi cymeryd llai o bres, wedi cytuno i cymeryd rhan a llai o bres mwyn wneud yn siŵr bod hwn yn cael ei wneud. Dyna thing, so mae hwn yn paragraff ola yr op-ed yn y Guardian ydy. From Ken Loach's searing portrait of homelessness in Cathy Come Home, which un arall oedden ni di studio, to Jimmy McGovern's dramatisation of the 1996 of the Hillsborough tragedy. Britain has a long and venerable tradition of making programmes in this vein, but the age of global streaming and the search for mass international audiences has made it much more difficult to do. Mr. Bates versus the Post Office was a reminder of what this kind of television can achieve and a wake-up call for those who wish to see such possibilities preserved. Broblem ydy, wrth gwrs, ariannu fo. A cael cynulleidfa. Mae hyd yn oed y BBC sydd yn, public funding. Y stuff maen nhw'n neud pres off ydy traitors. Y stuff maen nhw'n gorau chwarae'r gêm ma o ddilyn stuff. Ond mae hwn gymaint yn profi bod diddordeb gen bobl yn eu cymunedau. Maen nhw'n... Mwy na hynny, efo just y dramas ma, ydy'r syniad o just o dda newyddion lleol hefyd, chys ti'n edrych yn ôl yn hanes y peth ma, un o erthygla cynnar ar y sefyllfa ma oedd yn Computer Weekly. A oedden nhw wedi neud o fel, chys oedd dim o'r edwydd, a dyna gyd ti papur a newydd oedd yn lleol, oedd yn adrodd ar achosion ar raddfa llai yn codi sylw i pobl ac yn bod nhw'n mynd ac yn cefnogi yr pobl dyn nhw'n yn cael ei erlyn. A wedyn y gyd ti cylchgronod Private Eye yn pigo fan yn 2011 dwi'n meddwl, ac yn dechrau siarad amdano fo. A ti di sôn gymaint am Private Eye fel y ffaith bod nhw wedi bod mor on it efo'r stori ma, just... so maen nhw wedi bod yn sôn amdano fo mwyn o lai bob i'r rhifin ers 2011. Ac eto fatha, just yr journalism lleol ma, lle maen nhw yn edrych ac yn... A gen ti pethau panorama wedi wneud investigation yn efo, gen ti lot o'n efo just yn edrych ac yn tynnu sylw ac yn... A dy ddim o reidrwydd yn rhywbeth sydd yn... mynd i gallu digwydd wan, chys ti'n edrych ar gwefanna newyddion lleol sydd ddim rili gweithio. So, dwi'n cofio pan fydden ni byw yn ochr Gaernarfon, gen ti'r Herald bob wsos, o'ch ti'n cael y newyddion lleol, ddim o'r edrych yn stwff gorau yn efo bob wsos, ond o'ch ti'n gwybod beth yn mynd ymlaen. Oedd yn bwysig, o'ch ti'n gwybod beth yn mynd ymlaen. Dwi'n byw yn fama wan, mae'na rhyw tent village tellen i swyddfa'r cyngor. Dwi'n mwyn gwybod pam. A lle fi allan pam. Sa'n byd amdano fo yn unman. Nes i manage o ffeindio allan. Mae'n neud efo syniad bod dydy'r cyngor ddim yn neud digon o waith ar actually tai cymunedau tai cyngor a tai bod nhw'n gallu rhoi pobl i fyny sydd angen tai. So mae pobl ma wedi cael gorfodi i campio allan ac yn byw ar stepan drws y cyngor. Ond os na ddim adrodd arno fo, dos na byd yn y newyddion amdano fo, dos na ddim ffordd na modd o tynnu'r sylw pobl i'r pethau yma, a ti'n endio fyny mewn sefyllfa lle yr unig ffordd i dynnu sylw iddo fo ydy'r cael dramas ond dyna thing, hefo'r drama yma, yr unig ffordd mae o di dod mor bolygydd ydy achos bod o mor outrageous. Pan wyt ti'n neud drama amdan y ffaith bod bobl yn gorau defnyddio banciau bwyd continuously, mae hwnna bron o bod mor arferol i'r bobl sy'n dioddef fo, i'r bobl sy'n diolch yn sgandal. So pan ti dod am stwff... Mae gen ti scandals, mae'na y sgandal gwaed wedi cael gwenwyno, mae hwnna dal yn mynd. So di eto di'r sylw, mae'r pobl yn marw, disgwyl ac yn
dal yn disgwyl i cael unrhyw fath y gynybyddiaeth allan o'r llywodraeth bod hyn di digwydd ac a bod yn cael i talu iawn dal am beth y gwyddoedd iddyn nhw. Mae gen ti... Mae nhw fan yn dod i'r sylw. Mae Erlyn di bod ar... pobl di cael Erlyn ar dystiolaeth allan o'r system dod cyn yr Wîcend. Ac bod hwnna hefyd yn faulty. Mae'n neb di cydnabod bod hwnna o'i le. So... Mae'r scales a dramas bach a'r peth straeon. Dwi'n really gobeithio fydd darlledwyr yn cymryd mwy o risgs am bethau fel hyn ar ôl gweld hwn. Mae'n hwnna. Wel, dwi'n gweld ydy fod os ti'n reid erthygla allan bob hyn a hyn, fatha mae'r Spectator yn neud a pobl eraill, di wedi cadw fyny efo'r stori yma. Be mae'n dangos ydy fod marwolaeth y papura newydd a darllan newyddion really wedi mynd ymhellach na sa'ch di'n disgwyl oherwydd fod na neb really yn siarad amdano fo. So mae pobl efo mynadd i wylio 3-4 awr o ddrama mwy na sgynna nhw i darllan 20 munud o erthigol i ddeall beth sy'n mynd ymlaen. Oherwydd maen nhw'n just fatha, dwi eisiau cael yn entertainio. Maen nhw'n gweld darllen fatha gwaith mewn ffordd os yn e-mail. So maen nhw'n troi at y sgrin i gael ei bwydo'r stwff ma. Ac os di cael ei reid mewn ffurf drama, mae'n haws i gymryd i fewn. A hefyd mae gen ti'r rhaglenni dogfen ar Netflix, True Crime Murders a falle fel. Lle mae rei o heina ar ôl iddyn nhw gael ei wneud wedi agor y ffeiliau nôl i fyny ar rhai o'r pethau sydd maen nhw wedi bod yn cyfro. A oherwydd mae'r person sy'n neud y ffilm wedi datgelu rhywbeth newydd. Fel ti dweud, mae gen ti'r un person yn neud gwaith anhygol i dynnu sylw iddo fo, a mae gen ti Alan Pace bod i'n neud gwaith andros anhygol dros 10 flynyddoedd i trio tynnu sylw i be sy'n mynd ymlaen. A o diwedd mae'r stori wedi glanio ar lefel ddylio fod i'n neud o'r cychwyn. Ac mae yna bobl yn mynd i cael ei gobeithio, dwi'n gobeithio, dwi'n mynd o'r edrych yn siŵr bod o'n mynd i ddigwydd, cael ei ddal, cael ei ddal i Erlyn ar be oedd nhw wedi wneud a'r pethau gwael oedd nhw wedi wneud, a mae'n mynd i roed pwysau ar cwmnïau sydd yn datblygu'r pethau yma i wneud y siŵr bod nhw'n wneud y job yn iawn. A fi rhyw radda, dwi'n meddwl eich bod o'n mae mwy na thebyg, mae'n haws i bobl gymryd o fewn wrth wylio rhywbeth a rwy'n yn deud stori wrthych chdi amdano fo, na trio darllen rhywbeth a trio deall be mae'r stori yn deud a wedyn trio dychmygu fo'n dy ben. Mae'r ffordd ti'n connectio i humans da. Os ti'n gweld o'n effeithio pobl, yn uniongyrchol. Dwi'n deud i chdi, mae'r post office, ti'n dda, mae'na gyn nhw computer a ti'n fatha, reit. A mae'n neud y numbers yn wrong a ti'n fatha, dwi'n deud i chdi... Dim yn dod ar draws, yndi? Dwi'n deud i chdi mae'r post office wedi gyrru... Twyd o dynas lyflu na sydd yn redag yr post office lawr lôn. Sue, mae'n lyflu. Mae'r post office wedi gyrru hi i'r jail. Dyna'r thing. Dyna beth mor nuts. Yn yr whole peth ma, oedd y ffaith bod bobl yn y pentre ddim yn gwybod bod y cyfriadur yn wrong. Oedden nhw jyst yn meddwl bod Sue di bod yn twyllo nhw. Dwi di dod y draws yna. Lle dwi wedi clywed pobl yn siarad ac yn dweud, oh my god, oedd chdi beth yn meddwl fod o yn dwy'n, a falle na dweud, sa'ch di mynd edrach ar y fo i feddwl fod o'n dwy'n. A dyna di'r Venn diagram o'r sefyllfa yma, o bod bobl ydi bod yn y pentrefi yma, ydi deud y stwff yma, a bod nhw'i hunan yn goffod edrych ar ei hunan yn mynd, o'n i'n wrong. So mae o'n gyd, lot o'n fod, ti angen
yr gwasanaeth na i reportio'r lleol, ti angen y ffaith bod chdi'n gallu adrodd ar newyddion y lleol ac yn rhywun i sefyll fyny dros ac adrodd be sy'n mynd ymlaen ac yn cael ei gwylod ar i'r ffeithiau'r pethau yma. Mae'r peth yna'n bwysig. Wedyn ti angen bod, os ti'n gweithio ar graddfa yma o adeiladu systema, ti angen dallt bod mae beth sy'n adeiladu yn llythrenol yn mynd i effeithio bywydau pobl. Ti'n adeiladu... Dyna nes i trio deud wrth Zack Snyder pam, ti'n seeing is believing. Ti'n effeithio ar bywyd ni. Dwi di darllen y reviews cyn gwylio fo, ac o'n i fatha, doedd yn effeithio fi gymaint, ond wedyn gwylio fo gywir, a wedyn mae o di effeithio fi, a rwan dwi mynd i gwaith ac yn deud wrth pawb amdan faint o effaith mae di cael yna fi, a wedyn mae eisiau nhw goelio rwan hefyd, mae rhaid nhw weld be dwi di weld. Hang on, Iestyn, mae eich di slofi lawr pan ti'n esbonio'r pethau yma cos mae'r unig ffordd rili cael stori drosodd ydy fo slow motion. A ond eto hefyd, mae eich di slofi'r slow motion lawr weithiau. Cos mae'na rhai bits o'r slow-mo rhy fast. Ydy. Dwi'n cedi ar y nodyn yna. The power of drama, pwer sgandal. Y sgandal fwyaf oedd y ffaith bod ni'n tri wedi eistedd lawr trwy Rebel Moon, a part of one, a child of fire. So bod chi ddim yn goffod, dewch efo ni i'r ochr draw, ond genuinely, peidiwch a watcha do. Just gwrandwch yn ni, yn deithio chi begwyddodd, a cwyno amdano fo. TLDR, do not watch. Just paid. Not even once. Yeah, not even once. Tan mae'r extended Snyder cut allan. Friends don't let friends watch Rebel Moon. When I found you in the wreckage of that ship, I considered leaving you. I was afraid you could bring trouble to us. What do you think they want? We're just farmers, we're not a threat. They won't just kill us, will they? You're delusional. You think those soldiers will show them mercy? Stop. We're gonna have to fight. I am a child of war. I find warriors to fight with us. We might stand a chance. We're searching for soldiers for a fight against the mother world. I could help you. For a small fee, obviously. You may want to hold on. I'm here to make you an offer. To give you a chance at redemption. We are beyond redemption. What about revenge? This isn't just pursuit of revolution. I have found her. The most wanted fugitive in the known universe. It's a new age for the universe.
A dyna chi. Dyna'r cyfan sydd angen i chi wrando / gwylio Rebel Moon, okay? That's it, chi'n dyn. I mean, os un peth, mae hyn oedd hyn anormod. Da chi rwan wedi goffo gwrando ar... Just... Okay. Rwan ta. Dyn ni'n mynd i stopio hyn rwan. Dwi'n gwybod mae Bryn yn licio neud ymchwil. So falle bod Bryn yn gwybod mwy amdan hwn neu fi. Ond y si ar led, mae yna penod cyfan o The Flophouse wedi wneud ar y ffilm yma. Ac ar hwnna, maen nhw'n eitha sort of well-informed. And dyn nhw question mark? Fy'n y drithoda yn ysgolion ffilm a teledu. Pam nath streaming jumpio'r shark. Just fucking nonsense. Yn ôl boys... Wow nawr. Yn ôl boys y Flophouse, mi oedd Zack Snyder wedi bod yn pitcho ac yn pitcho a Star Wars fy hun. A yn neud o'i thineb, doedd Kathleen Kennedy ddim wedi gadael iddo fo neud o. Oedd o eisiau neud Star Wars, doedd? Oedd o'n... Yn ei Zack Snyder I ffordd fo. Oedd o am bod Ryan Johnson neu fucking J.J. Abrams rhywbeth cadwch fi neu Star Wars gret o job yn o. So ddod I bod yn pitcho fo a oedden nhw yn gall iawn wedi dweud na Zack Snyder ni ddim yn meddwl bod ti actually mor dda hyn am wneud ffilms surprisingly ti ddim yn cael a wedyn nath o fuck it neith Netflix gadael I fi wneud un so nath o un pan da ni chi bod hwn yn rip-off o Star Wars. Mae hwnna'n underselling it. Mae hwnna'n underselling y profiad gafon ni. Mae o'n rip-off hefyd o Seven Samurai. Which mi oedd Star Wars yn kind of fi. Ond pan mae'n gwisgo kimono. Ond mae hwn yn... Original ideas. Yeah, sorry. Mae Star Wars yn fatha'n bach mwy subtle dan fo. Mae hwn yn... Control-C, Control-V ar y plot o... Find and replace. O fucking... Mae hwn actually... Dwi'n mynd yn trecuddiad o ffaith bod o'n Seven Samurai rip-off. Mae o'n actually blatant. Beth ydy o ydy? Ti'n gallu cymryd strwythyr ffilm. Ti'n gallu cymryd... So, mi oedd Seven Samurai yn bodoli. Kurosawa, y Mae'r. Please gwachwch hwnna. Please gwachwch Rashomon. Please gwachwch Rashomon. Gwachwch ac un Seven Samurai yn lle gwachad y ffilm yma. So, fysyn ni'n deud gwylio Bugs Life yn lle hon. Well, teg. Ond Bugs Life ydi wneud o gyda dychymyg a chalon. Mi oedd The Magnificent Seven hefyd wedi gwneud o gyda dychymyg a chalon. Mae Zack Snyder wedi creu y ffilm yma Magnificent Seven greiddiol dim yr remake gyda dwi'n mynd gweld lle mae pan ti'n siarad am epic $500 million space epic right a mae'r syniadau mae o yn llythrenol be mae AI yn neud di AI ddim yn gallu creu dim byd newydd a fi'n gwybod mae'n a lot o jokes ti'n edrych ar yr letterboxd am hwn and deud, it's literally, it's an AI, mae'r graphics mae'r cynllunio'n AI, mae'r stori'n AI, achos mae o yn, dyma beth sydd yn gweithio yn y ffilms yma, ti angen cymeriad yma, ti angen... A mae o just wedi mixio popeth allan a rhoi glossy finish arno fo, a rhoi o allan. Fel mid-journey. Mae o'n gyd efo'r teimlad o graffeg mid-journey gyda fi. Mae o'n shiny, ond mae o hefyd yn creepily derivative a does na'm enaid iddo fo. Yr unig peth neis neu ddweud amdano fo ydy mae'na chunk mawr o'r CGI yn cyfeirio mewn gola dydd. Yes, nice. Ydy, a ddim yn rhy dywyll. Let's not go too far, ond mewn gola dydd. So ti actually gallu gweld mewn rhan fwyaf o'r golygfeydd be oedd yn mynd ymlaen. Ond mewn lot o stwff yn y cychwyn y ffilm lle mae gen ti'r hero yn sniffio pridd. Yep, love it. Okay. Wow, rwy'n wedi Gladiator. O'r rhaid I fi newid ffocin yr colour balance ar y teledu
Chos o'n i'n meddwl fatha, ffuck, ydy o'n di mynd fatha rydwych neu rhywbeth. O'n i'n llythrenol methu gweld beth yn mynd Be ymlaen. di'n sniffio. Ie, so... Pw o cyffalen fawr na. Dwi yn mynd i wneud plot summary, achos mae yna cyn lleiad o plot. Dwi yn teimlo, pan da ni'n neud y ffilm run-throughs yma, mae plot summary yn helpu. Achos mae bobl sy'n gwrando, dyn nhw ddim eisiau clywed ni'n bod yn fucking PMS grade blin am awr a hanner, which dyn ddim yn mynd o'n awr a hanner. Mae Anthony Hopkins yn neud yr opening crawl. Oh wait, dim opening crawl ydi o, just opening speech ydi o. Trech yn bod o'n exposition bot 3000. Exposition bot 3000, Bryn, ti di deall. Mae'r whole show don't tell ddim. Does na neb di cymryd y note yma hwn. Anyway, so mae Anthony Hopkins efo'i opening intro amdan rhywbeth brenin, rhywbeth, tristian, very sad, brenin wedi marw, rhywbeth. Tristian, very sad. Wedyn mae gen ti, mae'r rebels yn gweithio erbyn the Mother World. Got it. A mae'r Mother World wedi gyrru i most vicious Admiral Scumbag nhw i'r outer rim i trio tracio lawr yr Blood Axe Twins. The Blood Axe siblings. Y Celtiaid o'r ran be nath ni weld yn diwedd efo'i pint glas dros y bach o Furiosa wannabe fan a dyna lle mae'r ffilm yn cychwyn ydy efo'r exposition dump anferthol ma a rhyw phallic spaceship yn dod trwy rhyw space vagina 100% right. Pam nath o benderfynu deud wrthyn nhw I want it to look like a penis coming through a vag. Just achos mae hwn fel sy'n nhw'n gadael fi neu hwn yn Star Wars cos mae sexualisio pethau'n thing wyt ti'n gwneud Zack Snyder gormod ever so slightly so ni'n parhau pan i lawr sut i ddeud bod ti'n trio bod yn Star Wars film ti'n panio lawr i'r blaned tell me note fi di tell me you're doing Star Wars without telling me you're doing Star Wars. Danny in Space Horse Farm Girl gyda excellent haircut. Sophia yn anffodus debyg iawn I Barney off Gladiators. Bit of a charisma vacuum. Bach ni. Beautiful woman. Rhywun peth yn Star Trek. Total charisma vacuum. Sorry pawb. Mae hi'n mysterious o mae hi'n byw efo'r shitty space Vikings. Yndi. Ond mae'n licio hadu y pridd mewn slow-mo. Mae nhw'n licio eisiau dwylo. Mae'r dialog mae hi'n byw yn y pentre mae hi wedi troi fyny'r pentre yma sydd hefo basically it's just Eastern European catalogue models does na neb anabl di na plant mae na un falle na un plentyn sydd yn mynd un plentyn the Germans are coming sorry whatever the space Nazis are coming we'll get to space Nazis as well a un merch sydd literally just yna mwyn cerdded rownd y pentre efo bwced o ddŵr a cael ei sexually assaultio TBH mae hwn yn just awful Zack Snyder-ness o beth sy'n dod wedyn anyway so mae hi wedi dod i'r pentre yma mae'r catalog model hyd yn oed mwy o charisma black hole o ffarmwr ma yn dod ati hi di'r boi ma ddim yn actor llwch chi ddim perswadio fi bod yr gwnar ein co-lead ni yn actor chi ddim yn gallu perswadio fi bod o'n actor dwi eisiau chi dychmygu Luke Skywalker ond efo fatha y charisma o he's a catalog he's a linen catalog model sgynna I ddisgwynu lawr mae o fatha just charisma black hole it's just mae'n signo popeth o'i gwmpas o fewn iddo fo mae o just yn
Mae hi wedyn yn siarad efo... Mae'n fatha, mae'r harvest i bod yn dda. So maen nhw'n cael sesh. Dwi'n lyfio fo. Mae'n ffermyr ifanc. Mae'n noson ffermyr ifanc, cos mae'r bobl mae gyd yn ifanc, gwyn a horni. So, Cori Stoll oedd fo oedd y boi drwg o Ant-Man, yr Ant-Man ffilm gyntaf. Oedd o'n House of Cards, dwi'n cofio. House of Cards oedd. Hefyd yn... Gynna, o'n i'n trio pleisio fo. House of Cards. A fo hefyd yn Billions, os da chi wedi gwachio Billions. Dwi heb. Ond eto, real actor, gyda charisma, a chymeriad, a spoiler alert... Space Nazis yn wacio fo fewn y 5 munud cyntaf. I character trait fo oedd barf. Character trait oedd barf a codiad. Mae nhw gyd, yr unig ffordd ti'n gallu cael Good Harvest Festival i wneud yn siŵr bod y planhigion yn tyfu ydy ffwcio. So mae'n deud, hedwch pawb, da ni'n cael parti go iawn, a ni eisiau cael Harvest Festival really dda, so mae eisiau pawb pari off efo'i gilydd, obviously, pari off gyda'i gilydd, straight-wise, dim o'r nonsens yma, mae nhw'n trio perswadio, so da ni'n ffynd allan y Cora ydi enw hi, nes i ddim cofio na dyna oedd enw'r prif gymeriad am rhan fwy'r ffilm. O'n i'n cofio enw mi'n yna. Dwi'n syni bod chdi'n cofio gynnar. Gynnar. Achos, so ni'n gallu gwneud jokes yn. O, beth sy'n hwnna fi ydi, mae Cora yn fatha, allai'n wneud i byd efo neb. Ante, ace representation, elevate, ond dyn nhw ddim actually wneud o'n hynna chwaith. Na di, chos mae'n mynd yn ôl i'r cabin mae'n rhannu efo'r hedyn a ffindio hi mewn rhyw crash spacecraft a mae hi'n mynd fatha rhyw monolog lle mae hi'n sôn amdan faint o'r shit hi ydi wedi hi'n coelio mewn byd mae'n deud a nes i sgwini fel lawr I was taught that love is a weakness fath o beth a wedyn ti'n mynd yn nes ymlaen sorry dwi'n mynd i jumpio ymlaen chdi bach spoilers i'r piece of shit mae hi'n mynd fatha I was taught that love is a weakness I ddweud yn y dechrau rhyw 15 awr wedyn mae hi'n deud kindness is a virtue worth dying over a ti'n di gweld dos a ddim byd datblygiad digwydd rhwng y ddau pwynt yna a rhywsyd mae di mynd o fatha live journal teen emo fatha o'r 2000s i fatha Instagram influencer peace and love boys, peace and love a mae just fatha mae'n mynd i stitcho mae'n dechrau stitcho live, laugh, love ar fucking throw cushion o'n 2 funud a dos am byd wedi cysylltu yr ddau pen yna ti'n gilydd so basically unwaith eto mae'r AI bot wedi ffigur allan fantasy was it's the Shire so mae fel the sexy Shire ydy'r notes gyda lawr fan hyn so yn y sexy Shire yn anffodus mae Space Nazis yn cyrraedd wante dwi ddim eisiau bychanu just absolute tragedy hanesyddol yr ail rhyfel byd ond mi nes i actually piffian chwerthin pan weles i costume design mae costume design over the board yn wael yn y ffilm yma so nawdd yr boys o dwi'n meddwl yr Honest Trailers pwynt allan y bit na o pan mae Space Nazis yn cyrraedd ydy fatha'r bit yn Inglourious Bastards lle mae Christoph Waltz yn troi fyny ac yn bygwth yr ffarmwr a mae'r scene yna'n gret mae'r tension yna mae gyn ti fatha mae Christoph Waltz yn fatha just y chwarae fo'n berffaith cos Christoph Waltz diw man mae Christoph Waltz mae o'n fatha really just yn menacing mae rhywbeth yna oedd yr Ed Skrein fine Admiral Scumbag dwi'n gwybod just yn fatha dwi di chwarae fatha improv scene lle mae na bobl yn fatha ma nhw'n chwarae
archetype ac yn fatha, ma' nhw'n just yn bod yn eitha cael laff amdano fatha, yli beth dwi'n neud y cymeriad yma, mae'n fucking gres. A dyna oedd y smug kind of vibes oedd y boi'n neud oedd fatha, yli'r cymeriad yma dwi'n chwarae, mae'n gret. Mae pawb o'r Space Nazis yn hwnna. Mae'r Space Nazi soldiers sydd... So mae Ed Skrein yn cyrraedd, he's Admiral Space Nazi, gyda llon platoon o filwyr, ond hefyd count them, 2 interesting alien-looking person. Mae'r ffilm yma yn space opera. Da ni yn cael 2 cool-looking aliens. Mae'n fatha heralds. Ond dyn nhw'n neud dim byd. Dyn nhw'n cael siarad. Dyn nhw'n interactive fyny. Dyn nhw'n scary warriors. Dyn nhw'n byd. Dyn nhw'n byd. Maen nhw just yna achos oedd y costume department fel, we can give you 2 interesting oedd Star Wars efo boys mae'r Japanese coded na yn Phantom Menace sydd yn fel evil trade bobl. Y pobl coch oedd yn edrych ar ôl yr Emperor fod nhw yn cerdded rownd fatha a neb yn gwybod pwy di hyn so gen ti'r pobl eraill ma ond oedd yn cerdded rownd edrych fatha fod nhw'n cario Bibles i ddeud fatha mae hwn da ni'n sanction o hwn am fod mewn enw'r brenin type of shit ond ti'n mynd does dim ti'n mynd angen esboniad iddo fo dwi'n mynd teimlo bod nhw'n justifio y ffaith bod y costumes yn wael, mae'r costumes yn derivative, mae pob peth dyna beth sy'n neud ti mor flin am hwn ydy, dwi di gwatched tor o bethau dwi ni di gwatched Valerian right? A dwi'n gwybod gymaint mae Bryn dweud mae yna chymig yn Valerian mae yna stuff ti roed wedi gweld o blaen mae yna greadigrwydd a chalon yn efo dwi di gwatched wsos yma Monster High 1 a Monster High 2 right? Achos mae fy merch yn caru nhw a dwi wedi gweld mwy o cariad, dychymig, representation a trydydd, gorau dyfais garwch yn Monster High 1 a 2 so mi dyn ni Valerian am 2 funud mae o gynnych chi o'ch ti gweld beth nhw'n trio wneud ac so gyn ti fatha'r ambition oedd yr ambition a failure yn well na o hwn just yn fatha fuck mae Star Wars yn gret mae Lord of the Rings yn gret mae Seven Samurai yn gret mae fucking ffilms yma i gyd yn gret mae fucking Inglourious Bastards yn gret dwi'n lyfio martial arts movies so nhw'n ni just neud heina i gyd a beth dwi hefyd yn licio yn video games fi ydy fetch quests so nhw'n ni just neud ffilm sydd yn fucking copies a hynna gyd a dim just atha nhw'n ni bads drosto fo so bod o'n pobl yn meddwl nhw'n ni roi shiny gloss ono fo nhw'n ni roi varnish drosto fo so bod o'n sglingio so mae Space Nazis yn cyrraedd yn anffodus mae Gunnar y catalog model wedi gwerthu fel surplus grain nhw achos maen nhw'n ffwcio gymaint mae planhigion nhw'n tyfu'n amazing mae wedi gwerthu'r surplus grain i'r Rebels ond dyn nhw methu deud hwnna y Space Nazis so Space Nazis deud chi'n rhoi ni a maen nhw fel shit sgyn ni ddim ar ôl a wedyn obviously mae Ed Skrein yn trio bod yn Christophels obviously ddim yn llwyddo a wedyn mae o'n endio fyny just yn full on executio Cory Stahl a'i farf spendigedig gyda yr unig peth cyffroes o cool gyda bone ffon fo o'n i'n meddwl fatha oedd yn edrych fatha rhyw hip bone the bone fon's connected to the brain Cory Stahl rwan yn anffodus a bygythiol iawn a mae'n gadael Space South Africans fo na so mae'n gadael platoon o Space Afrikaners a o'n i just fel dio ddim Jesus Christ ma' nhw i gyd yn South Africa ma' nhw gyd yn Afrikaners ond be bynnag dych perthynas chi hefo bobl o De Africa mae ganddyn nhw vibe mae'r vibe yna oedden nhw'n bron fatha bod nhw'n parody o fatha District 9 is good
No'n i rampio hwn fyny, dim i 11, o'n i 23. Ia, just i fucking... A wedyn, mae gen nhw rhyw robot. So, mae'r platoon o, kind of, oh god yna, ni'n mynd i ddeud. Mae'r platoon o sexual violence vibed South Africans ma yn aros yn y pentre. Mae nhw'n exposition South Africaners hefyd. Yn deud, hey, look at this robot. We could... Like these robots, once the king died, these robots, they stop fighting. Just look at him, I'm gonna shoot him. So maen nhw just yn, like, basically, seithi machinery nhw I hynna, just mynd, cos maen nhw'n fucking crazy. For plot reasons. A mae'r robot ma yn fel hollol, kind of C-3PO hollol fine. Ond fo hefyd, mae Anthony Hopkins ydi llais o. A mae o'n mynd i... Mae'n cyfod mewn mod, chos bod yn cael seithi lawr. Mae'n mynd i olchi hyn off yn yr afon. Mae'n wedi deitha fo, ceri olchi dy hun yn yr afon. O'n i'n disgwyl i'r robot ma bod yn very logical, cool robot sy'n mynd off I folchi hun yn yr afon a just like stwncio hun fewn. Cos he's a robot. Ond mae'n literally'n scoopio'r dŵr fyny fel person bach neis a just trio golchi wyneb o fel sploosh. Sploosh ag o'n I fel, oh, I'm out. Mae'r ogan sy'n cario bwcad dŵr. Ant enw hi di Sam. Good dychymig space name fanna. Sa'ch ti gallu deud I fi na I enw hi oedd fucking... Go on. Sgablwrian. Ia, fyswn i'n gweud chdi. Dwi'n lleth yr enol, allai'n cofio... Na. Absolutely ddim enw yn y fucking thing ma. Unwaith eto, job hi ydi, mynd y bwcad o ddŵr, o'r afon, i'r pentre. Mae hi wedi cael un brush hefo'r Space Africaners lle maen nhw'n bygwth hi so mae pawb arall yn y pentre ma just fel na, ti'n gwybod be yr hogan teenage ma, hogan 15 oed na dal yn cool I hi just neud job hi, bwcad o ddŵr neb cerdded efo fi just mynd am dro dim problem. Ceri neud y job. Mae Sam fel dodo. Mae fel Madagascar... Na, beth ti'n galw nhw'r... Yr creaduriad yna. Like, a dodos a stuff. Oedd rioed wedi gweld humans arall. So oedden nhw just oedd, humans ddim berig. Mae nhw'n fine. Dwi'n... Tyma? No problem. Mae hi dim sense of danger. O gwbl. Mae mynd ista efo'r robots na. Dim sense of danger am y robots ma. Mae o'n expositionio eto. Waw, yndi. A basically, mae'n sôn am, fatha, oedd merch y brenin yn, fatha, magic. She's going to bring balance to the force. Mi nath hi wneud connection efo fod o. Cyffwrdd I wyneb o, a nath o wyneb o leo fyny. So fatha, mae hi mynd I nod yn ôl yn yr island, fatha, rhyw pivotal point thing yn efo. O, mae hi disafdifon. Mae'n coron o ffocin berffaith mewn 5 munud, llain o 5 munud. A mae'r robot, mae'n rhaid ar y robot. A eto, dos a ddim fatha... Mae'r robot yn edrych o Midsommar. Mae'n edrych o extra o Midsommar. Pam bod hyn I ddigwydd, dwi'n... Achos bod o'n magic, a sydd y magic of caradigrwydd wedi newid y robot ma. Mae'r robot ma, maen nhw wedi stopio seithi unrhywun ers y brenin farw. But wait... Mae hwnna'n dod nôl at ni. A wedyn, obviously, fi nos wedyn, ar ôl I Sam gael chat efo'r robot ma, popeth yn gret. Hi'r robot yn ffrindiau mar. Mae Sam wedyn yn mynd I wneud I bwcad I. Oh, no. Hang on. Cyn I chdi gyrraedd y bit yna, oce? Ac eto... Dwi'n eisiau gyrraedd y bit yna, I fod not Anthony Bryn. Thick ydy'r thing ma. Mae'r idiot... Farmer Vikings ma. Catalog model boy. Catalog models ma. Mae nhw gyd fatha mynd fatha... no ni just appealio I humanity hein. Mae nhw'n llythrenol. Mae nhw'n fucking... Dodos ydyn nhw. Mae nhw'n idiots. Ydy. Mae'r boi'n Mae nhw'n gyd yn idiots. Mae nhw'n fatha, mae'n appeal to their humanity. A mae Cora mynd fatha yn y cefndir yn mynd fatha, Jesus. I know who they are. I'm just going to leave, fatha beth. Cos mae hi'n gwybod, wait, she comes back. A mae hi ar y ffordd adael, ond na, mae Sam... wedi mynd I nôl bwcad o ddŵr arall ganol nos cos ti'n mo Hwyd I job I wastad angen bwcad o ddŵr a mae'r Space Africaners wedi mynd â hi a maen nhw'n mynd I assaultio hi yn y ffordd Zack Snyder I horrible rapey
sy'n dod efo ni'n ffilms o'i gyd na pan fi'n cysau, gwachio di stwff o, cyd mae'r tinge American horrible ma o trais rhywio drwyddi draw. Ond mae un o'r Africans yn y Space Africans yn... O ie, di Dwi'n meddwl bod o'n African. Sorry, ys gael ddeud, mae genno yn... rhywbeth arall. Ie. Llythrenol, dwi'n cofio byd amdano. Probably rownd y gornel o Zack Snyder. A mae hi'n clywed, mae Cora'n clywed sgrichiad Sam. Dwi jyst mynd i cael ymlaen i siarad am chydig. Dwi jyst yn nodio. Mae Cora'n clywed sgrichiad Sam ac yn fatha let her go fath o beth. Don't make me do this. Don't make me do this. A mae hi wedyn yn reit fatha just matrixio fucking Trinity o trwy'r whole lot o'n nhw. So platoon o'r boys ma. Yeah. So good fel deuddeg o'n nhw. Mae dau o'n nhw, tra mo hi'n mynd yn nuts, ac yn mynd roi... Mae dau o'n nhw dal yr un gai oedd wedi deud, peidiwch atacio hi nôl. Yn back pob shot, mae yna ddau foi, just yn fel... Mae hi'n lladd yr whole fucking platoon. Round yn nhw gyd, a mae nhw just yn dal yr un pwy. Yeah. No. They've got this. We just hold this. We're waiting for our cue. Yeah. A mae pob beth yn slow-mo. Oh god. Fucking slow-mo. Mae fucking exposition bot 3000 yn troi'n ôl i fyny. Chys mae'r head o'r Space Africans ma'n dal Sam efo gwn i ffen hi. Mae o'n pico fyny gwn fatha, beth di hwn? A mae o'n fatha seithi. Erioed i gweld o. Mae'n seithi fo, a mae o'n trell am wedi eimio fo berffaith. So, hwn yn nath o seithi fo? Hwn yn thing yn Flophouse pan maen nhw'n neud i asesio nhw o'r ffilm yma. Mae'n ambiguous iawn, ac oedden nhw'n deud, ydy hwn ar bwrpas? Ydy hwn ar bwrpas, neu ydy hwn yn terrible filmmaking? O ydy'r robot ma wedi rwan newid i bod caredigrwydd hi wedi newid i programming o i amddiffyn flower girl. The innocent, dal ddim yn glir. Sydd yn falle'n, tick... Exposition bot shot first. Hashtag. Yeah. So mae exposition bot wedyn yn diflannu am gweddill y ffilm. Sôn am bobl sy'n... Until Antlers. Mae'n troi fyny fel bod wedi bod yn green man am y weekend. Mae'n ci'n dod nôl fel poster bod i bod yn Glastonbury. Yn cwrdd i rwtso. Mae o'n really wan wedi deall be mae eisiau neud efo i fywyd o. Mae eisiau bod yn shaman. Mae eisiau bod yn shaman yn Canterbury. Anyway. So, sôn am bobl sydd yn diflannu am gweddill y ffilm. Y pentre. Rwan, maen nhw'n mynd off i... Mae'r Space Nazis yn mynd i ddod nôl, a maen nhw'n mynd i ffindio bod ni wedi lladdu Afrikaners nhw i gyd. Beth am i ni fynd i assemblo tîm? Wante, yn anffodus... We'll find a big beetle, dydy Toshio Mifune ddim yn y tîm yma. Toshio Mifune ydy'r gai oedd yn y Akira Kurosawa ffilm yn y Seven Samurai. Ac just watchwch o. Oedd yna, o'n i'n darllen run through rhywbeth arall ar Reddit, ac oedd nhw fel, rwy'n oedd yn siarad, rwy'n oedd yn deud bod nhw'n ace, a bod nhw fel, dwi ddim yn teimlo yr attraction mae bod nhw'n babl yn siarad. Oedd nhw rwy'n fel, well, is there anyone that you've ever seen that you've felt like this like instant kind of spark with? Oedd fel, oh yeah, Toshio Mifune, that guy in the Akira Kurosawa films, absolutely fucking undeniable. Ac o'n i fel, hwnna bedio! So watchwch hyn yn lle. I get it. Well, anyway, so maen nhw'n mynd i assemblo'r tîm. Ie, mae Gunnar a Cora eto just fatha fucking... Idiots. Mae'r chemistry rhwng y ddau na yn fucking off the charts, man. Fatha... Wow. Mae nhw'n dau black holes yn orbitio i gilydd. Mae hitha wedyn yn expositionio i... Backstory hi. A diolch yn gofyn. So neb di gofyn am backstory hi. Mae'n just i landio yn y pentre yma. So na rwy'n yn landio... We've had years to hear your story. So na rwy'n di landio'n Goris mewn crashed spaceship sy'n edrych exactly fel merch yr Emperor. Spoilers.
So rwy'n ydi gofyn pwy ydi hi? But no, yn Midsommar Village fan hyn, popeth yn ffain. So pob yn gwybod i hanes i gyd. Pwy di menni? Mae'n chwatar awr. Dwi'n gwybod i mam hi, oedd i'n ysgol fi mam hi. Pentre ma, yn rhy interested mewn ffwcio. Wel, so, mae'n troi allan bod hi ydi adopted daughter Thanos. Got it. Chwaer hi di wneud allan o robot parts? Probably. Actually, dim fel chwaer hi ydi the Space Nazi Admiral. Na, di oedd yn Mewn ffordd. Anyway, carry on. So mae'n troi allan mae hi di cael ei cymeryd pan oedd hi fach gan Thanos a di cael ei troi mewn i living weapon. Oh, sorry, gan Admiral Emperor rhywbeth. Admiral Bolbo. Belter. Admiral Exposition. Admiral Bibo. Admiral Bleep Bloop. Okay. A trwy'n oedd o'n mor vicious, oedd o'n commandio o'r control tower. Sorry, dwi ddim eisiau skipio nôl. Dwi newydd edrych ar notes fi. Gunnar, the catalogue model, hefyd basically an Ellis o Die Hard. Achos, yn y bit lle maen nhw... Mae pennaeth y pentre fel, look, we haven't got any extra food. A wedyn mae'n Gunnar fel, well, actually... Bobby, let me sort this out for you here. Booby, hands, booby, I've baby. taken some cocaine. Idiot. Sorry. So, backstory. So, mae trechian a hi ydi fatha yw military genius, fatha super hyper warrior. Hi oedd yr pride of the empire fath o beth. Wedyn maen nhw'n cyrraedd Mos Eisley, Providence. Unwaith eto, good space name. Dwi ddim eisiau bobl yn cymryd y piss allan o George Lucas byth eto. Cos Jesus ond y dychymig fanna. Maen nhw'n mynd i'r cantina. And then? Actually, maen nhw'n mynd i'r cantina. Ac maen nhw'n cwrdd a... Sham Solo. Wel, nes i disgrifio fel greasy Han Solo. Pam oedd o efo acen Gwyddelig. Iwerddon? Oh my God. Iwerddon. Mae Charlie Hunnam ydy o'n dod o Newcastle. Mae gen fo proper neu fel Sunderland. Dwi'n cael acen fo a fy sŵn i fo'n ffain. Mae gen fo fel acen Sunderland. Oedd o'n trio portreu, fe dwi'n trystio pobl Iwerddon, sti. Mae'n swnio fel Liam Neeson. Yes, Sais ydi o, o Newcastle. There we go. Meddylia, Space Geordie. Da ni angen Space Geordie? Definite. A wedyn... Born in Newcastle. Mae nhw'n pario fyny efo fo. Fe rai fynd â chdi i'r pobl ti'n chwilio amdan. A fatha, ar ôl super slow-mo fight scene with rapey pigman. Gender swapped. Dyna fo, oedd o eisiau Gunnar, dwi'n gwybod pam pwy I mean, seriously. A be oedd yn gret oedd y laser pistols ma yn mynd trwy pobl ond rhywsut oedd yn splinter o pren. Ei wneud edrych yn cool. Gael just dweud, yn y pwynt yma, hwn di'r pwynt nes i sylweddoli, wahaniaeth rhwng Star Wars a hwn oedd, pam ti'n cyrraedd y cantina scene, a wedyn ti'n gweld Obi-Wan yn siarad efo Chewbacca, a mae gen ti gymeriadau crazy eraill o gwmpas. Y tro gyntaf ti'n weld o, dwi ti'n cymryd sylw o Chewbacca, it's just the furry thing, a mae yna aliens eraill, a whatever. Mae gen ti Han Solo, sydd yn, ti'n sylwi arno fo, mymryn bach mwy oherwydd mae gen fo speaking all. Ond dydy o'n really sefyll allan. Munud maen nhw'n cyrraedd y cantina yn hwn, a mae Charlie Hunnam yn troi rownd fel, reit, mae o'n mynd i
play big part in this now. Yn y ffordd mae nhw'n cael eu portreu yn syth bin, ffordd mae'n troi rownd, lle mae'r directing yn Star Wars yn mwy fatha matter of fact, this is what's going on. This is what's going on. Y peth ti'n gwybod amdan Mos Eisley, it's a wretched hive of scum and villainy. A ti'n gweld y fama, fel mae Iestyn dweud, ti'n gweld y wretched hive of scum and villainy, mae'n gyd y world building, ti'n creu'r syniad ma o lle di'r lle ma. Lle mae hwn fatha, mae'n fatha, so waith nhw'n rhaid ffocin arrow mawr yn dweud, one of the main characters. Y thing ydi, so maen nhw yn y fyny, a mae'n cwpl o good ideas, mae'r bartender yn alien neu robot sydd hefo chandelier shoulder pads. Anwylla, ie. Eitha fucking cool. A mae'na hefyd fel rhyw fath o space crustacean sydd yn puppetio'r human ma i siarad. Great! Diddorol. Mae'na syniadau da di dod allan. Ddau syniad. A wedyn mae o'n dropio nôl i rapey, sexual violence, a hefyd fucking idiotic character choices. Achos mae Cora, sydd, which dyn ni newydd ffeindio allan fel, literally one of the most famous people in the galaxy, yn cerdded fewn i'r bar ma, a yn ganol, a mae'r fight ma di bod, neu just cyn y fight, a mae hi just yn gweddi, hi, does anyone know how to get to the head of the, We're looking for the resistance? We're looking for the General rebels. Blood Axe? Yn wahanol iawn i sut mae Obi-Wan yn mynd i fyny. Just sneaky, siarad yn distaw efo nhw'n gwybod fatha, pwy fedra i drystio fy ma. We're looking for the rebels. Mae rhaid fo Zack Snyder di gwylio'r ffilm gymaint o weithiau dweud, why is he whispering? Why doesn't he just shouting out? Pam sa ti eisiau neud rhywbeth yn subtle? Because he's Obi-Wan. He should be like going, yeah, fuck you, Empire. Yeah, I'm Obi-Wan. Slow-mo. A wedyn... So, ymlaen yn ni. Hefyd, just eto, i ger ymlaen o hynna fatha. Yr ffaith fod y boi yn dweud, he doesn't like you. Well, I'm sorry. Luke Skywalker yn troi, I'm sorry. No, he really doesn't like you. A wedyn mae'n dechrau cael ffeit. A mae Obi-Wan just very quickly diffuse your situation, go into the allan, chopio i law off, a wedyn mynd fo. Pawb yn just fatha, get on with it, it's all fine. Ond yn fyma, it's gotta go mental slow-mo. Pawb yn cwffio, everybody dies. Achos, dyna beth i hwn. Mae hwn yn ffilm by AI. Mae hwn yn ffilm beth bys ti'n disgwyl i ddigwydd mewn ffilm o 2024. Egregious action sequence for no reason. Mae nhw'n mynd ar y Millennium Falcon a mae di Gwnar heb di bod off planet, so mae nhw fatha Gwnar going to hyperspace ain't like dusting crop dusting kid. Oh fucking Snyder. O'n i yn disgwyl rhyw fath o fuzzball fod yn yr llong efo fo. So, mae Gwnar yn 42-year-old man, catalog model sydd ddim di bod yn unlle. Mae Charlie Hunnam yn criwio yr humongous space freight yma ar ben I hun. Does dim criw arall genno fo. He's a loner. Ond does genno fo literally neb arall yn rhedeg yr... I suppose bys AI yn gallu rhedeg o. Ond massive hen space freighter ydi o. Di eisiau hyd yn oed yn good ship. Hei, i fod yn deg, nath o'n neud y Kessel Run mewn 12 parsecs. I mean, he's not going to stop now, is he? Yeah. So maen nhw'n mynd off, maen nhw'n assemble tîm i achub yr pentre di-nod sy'n llawn grain a bobl horni. Grawn. So lle maen nhw'n mynd gyntaf? Wel, da ni checio mewn y Admiral Scumbag i ddechrau fo hi. Ydy Admiral Scumbag yn gwisgo I court appearance outfit o eto? Mae'n ei cael smoke rhwng fath mae, ie? Mae'n cael smoke, a wedyn mae'n cael fatha CGI hentai. The Handmaiden. Mae'n fatha, mae'r bits na yn Spaceballs, lle mae Darth Helmet yn chwarae fo'i dolls o, a mae'n fatha, mae Colonel Sanders yn dod I fewn. Eto, mae'n ffilm yna'n Spaceballs? Dwi'n lyfio Spaceballs. Unwaith eto, ti'n gallu ail-wneud Star Wars gyda dychymega. Mae gag yna, mae'n fatha, what's the matter, Colonel Sanders?
chicken. A mae'r gag yna briliant. Mae o fanna chwarae mewn dolls. A mae Colonel Sanders yn dod i fewn a fatha dweud, what did you say? Say, I didn't see you playing with your dolls, sir. A mae okay, good. Wait, what? Yn y tro mae'r underling yn dod i fewn a dweud, da di ffindio news ar y Rebels. Mae'r bit atha Eddie Izzard, lle mae'n mynd atha, a dweud, the Empire was full of British. They were in a room with us coming and saying, it's the Rebels. They're here. My God, man, do they want tea? Mae'r boi ma mor fatha, mae'r admol sgymbag mor flin ac yn mor gas ac yn mor horrible. Mae o'n fatha... Hefyd, 0% body fat. Ia. Mae nhw'n neud iddo fo fel... A mae o'n fatha, mae gen ti CGI tentacles man rapid. A mae o'n dyling o reit ar fatha, I don't care, look at me, I'm some sort of... I'm open about this. Mae hwnna'n ffain, ond y ffaith bod nhw, gallai fo hwnna fod yn completely normal sexual behaviour yn y gofod, ond achos na apnol scumbag di o, da ni instantly fel, nope, that's weird. Ond hefyd, gallai bod hwnna di fel girlfriend on neu boyfriend on neu whatever, bod yn cael fel... Ond lle nhw'n mynd, beth yw'r plan pan maen nhw'n mynd ar y llong? Dwi'n cofio lle oedden nhw'n trio mynd. Just get the band back together, yes. Maen nhw basically... Maen nhw siŵr mynd i Admiral Bloodaxe. Maen nhw siŵr mynd i cael... Ia, i'r trio ffindio yr Celtiaid. Ia. Ond sut maen nhw'n endio fyny efo'r boi Tarak efo'r ffocin aderyn? Maen nhw'n goffo ffindio fel good... No, go on te. Be di'r justification am y tîm ma? Mae Greasy Han Solo yn dweud bod o'n gwybod lle mae'n ychydig o bobl sy'n gallu helpu. Ac obviously, spoilers, dyma pam mae eisiau casglu nhw. Yeah. So basically, so da ni'n dechrau'r fetch quest portion o'r ffilm. Mae bob un ffilm gret yma ag yn fetch quest. So, maen nhw'n mynd i ffindio the team. Yn gyntaf, maen nhw'n ffindio Native American coded guy sydd yn mynd i'r gym lot fel insane, like very Zack Snyder-y, gadewch i fi e-brysio'r rhaid mae'n i chdi. Sgyn fo'm 6-pack, mae gyn fo'm 12-pack. Ond o'n i'n methu coelio fod nhw wedi galw fo'n Tarwch Macto a fod o'n gallu siarad efo'r native flying creatures a gallu reidio nhw. Be mae hwnna'n meddwl? Dwi wedi misio hwnna. Avatar ydi Tarwch Macto. Fodd yn gallu reidio yr flying creature mwyr. Yn Avatar, dyna oedd nhw'n galw fod e. Ia, a Tarwch di enw'r boi yma. What the fuck? A bit hefyd ydi... I swear to God! O be hefyd ydi, mae o basically yr un premise a pam bod Qui-Gon ac Obi-Wan o landio ar Tatooine ac yn achub Anakin o'r boina yn y siop. He's mine. Mae hwnna. If you can win the pod race, you can... Mae o'n pure AI generated yr holl beth oherwydd ti'n cymryd hwnna allan o hwnna a wedyn ti'n cymryd y darn Avatar lle mae y boi yn connectio efo yr big flying creature ma. So maen nhw'n cael o allan o'i slavery fo. Great, da iawn chi. White saviours, let's go, mwy. Challenge immediately overcome. Immediately overcome. So hwnna, so ni wedi casglu'r un person yna. Wedyn maen nhw'n mynd... Barely an inconvenience. So... We're in mae watch at the movie pitch meetings. Be maen nhw'n mynd i ffindio nesaf? Pwy maen nhw'n ffindio? Samurai, hen lady Cymraeg. A pwy sy'n deud fod hi yn lle yna? Dwi'n meddwl, o'n i'n drifftio fewn ag allan o consciousness di. Dwi'n neb. Oedd Greasy Han Solo yn gwybod amdan y pobl ma. Oedd o'n gwybod lle o pawb. Ond mae eisiau casglu nhw for reasons. Mae samurai, maen nhw'n cwrdd â samurai hen lady Cymraeg. So, basically, mae'r AI wedi smwsio fyny, make me a samurai Salem, ond nes i ffindio allan heddiw, mae hwnna'n actual het Coreaidd, like, traddodiadol, ond hefyd mae dal yn het hen fenyw fach cydweli. O'n i'n meddwl na grach oedd hi. Mae hi'n hymlaen, mae'r Spider Lady wedi... Mae Spider Lady, mae hwn yn bit cool. O'n i'n really teimlo dros y Spider Lady, oherwydd oedd y dinas mae gyd i tyfu fyny rownd y hi.
Ac oedd it's not my fault. You built this shit around me. This is my planet. Yeah. Ond, bo. So oedd hwnna'n bit eitha da, ond wrth gwrs, maen nhw'n cwdio'r samurai hen fenyw fach cydweli, hen fenyw fach Kyoto. Na'n probably galw hyn yna. Let's not help her. Let's watch what she can do. Yeah. She might die. Yeah. We don't know. A mae hi'n very much coded fel, mae hi'n Asian, a mae hi'n wise, a di hi ddim yn falch bod hi di lladd. Y darna lle oedd hi di flipio i ffwrdd o'r wrth y spider, a wedyn, let's light up the flames on these bad boys ar y fucking... lightsabers lightsabers. Sorry, sparkle swords. Mae'n neud yr moves, a wedyn yn neud yr hanner cilch ar y llawr. Ba bwrpas oedd na i hynna? Edrych yn cool. Oedd hwnna yn really rhywbeth oedd yn mynd trwy pen mi fatha. Fysa samurai neu unrhyw fath o martial art thing, go wir ddim yn neud hynna. For the sake of show. Ddim pwrpas sydd yn fo. Ar gyfer y trailer. Ond fod oedd yn edrych yn cool, hyd yn oed oherwydd yn edrych fatha, what a waste of time. Spider should have fucking jumped in, kill. Mae'r dau eiliad bydd o'n part o'r trailer yn edrych yn cool. So, maen nhw'n perswadio Spider Lady ddod hefo nhw ar y quest, nesaf yma. They're bringing the band back together. Spider Lady ddim yn fel, hen fenyw fach Kyoto ddim yn falch bod hi wedi lladd Spider Lady. Dwi wedi ffigur allan pa ffilm mae'r fetch quest yn remeindio fi o Blues Brothers. Oh god, ti'n iawn. And the band back together. So, maen nhw'n mynd i planet the King Levitica sydd yn edrych fel smush. Hold on, dwi angen... Pwy, dwi wedi misio. Dwi wedi methu mynd i nôl y general o Gladiator Planet. Gladiator Planet. Because, you know, we want to see how strong he is fighting like a gladiator. O, na, ti'n cael gweld yna. Na, mae just yn yr... Mae o yn yr... Oliver Reed bits o Gladiator. Mae just yn y bits yna, dio ddim yn y Russell Crowe bits o Gladiator. Ti'n cael... Hwn oedd y darn mwyaf stupid i fi. Oedd mae wedi talu rhyw ddynas i hwysio fo lawr. Mae o'n drunk, mae o genno fo substance abuse problems, mae severe depression. O'n i really ddim yn dallt pam oedd nhw wedi cerdded fyny, oedd y ddynas yn dweud the mighty, be bynnag di enw fo. Ie. Mae gen nhw'n access hawdd i'r person yma. Pam fod y ddynas mae di introducio rwy'n, a di'n gwybod fod nhw'n chwilio amdano fo? So, mi oedd nhw'n di deud yn cychwyn bod nhw'n chwilio amdano boi yma'n benodol. Ie, ond ddim i'r ddynas ma. Mae'n neud yn y 4-hour version, ti'n gwybod hynna Iestyn. Mae'n neud sens yn y 4-hour version. Dwi'n cymeryd bod nhw... Y Snyder Cut. Bod nhw di glanio... a wedyn di gweld rwy'n, a wedyn mae'r ddynas yma, I know where he is, a wedyn di mynd, here he is, bydda'n ddiolchgar bod wedi torri fa allan. Let me wash him for you. So, mae di cael bach o wash, mae di cael bach o shower, ond one man speech. Ond oedd y speech yn shit. I drysadio fo, Jimon Honsu, that's right. Deud bod wedi bod yna am 5 blwyddyn, iawn. Oedd yn Gladiator. Deud bod wedi bod yna am 5 blwyddyn. Ac di bod yn cwffio, a rwan mae o'n drunken stupor, ond dal fucking jacked to shit, ond wedyn mae hi just yn deud y gair revenge, a mae o just yn yr amser nath o gymryd o y shot mynd o fo'n edrych lawr i edrych fyny at y hi, a i ni ddarganfod, mae o di ymuno fy nhw. Oedd yr amser yna yn... Oedd yr edit yn... Naci, oedd o'n rhy hir. Oedd o ta 10 eiliad o fatha... What's he gonna say? Oedd o fatha... gofyn $1 million question ar who wants to be a millionaire. Ti di gwachod walk car lle ma'n deud Dewey Cox has got to think about his whole life before he performs on stage. It's today's password is revenge. Revenge. You said today's password. Hooray! 100% mae Sophia Botello just yn deud fel speech. Ti isio revenge? Oedd fel, fucking isio revenge. Dwi hefyd angen sobri a wash a dwi'n bo, rheswm i fyw, so hynna neis. Anyway, ymlaen â ni. Oedd drunken fat Thor yn well na fucking thing yma. Oedd o yn chwarae computer games yn y tŷ. Mynadd na. Maen nhw'n mynd i weld King Levitica, please gada fi ddeud hwn, achos mae hwn yn character design sydd 100% yn smush up o'r holl Star Wars
alien. Ie, o'n i'n methu pleisio fo. Mae o Jar Jar Binks with gravitas oedd o. O'n i definitely di gweld o blaen. O'n i 100% di gweld o blaen. Allai'n deitha ti o lle, just gynad girls find Ond AI generated. Make me a Star Wars kingly alien. Great, maen nhw'n mynd i weld fo. Ond mae genno fo'r blood axes. Y guys. Blood axe siblings. The leaders of the Rebel Alliance. Lovely. Sorry, y Rebels. Ante, licen i pwyntio allan, maen nhw ar planet King Levitica, right? Yr Rebel, whatever ma. Mae'n edrych fel, o ran y Rebel, o feddwl, yr holl budget sydd ar y ffilm yma, fel gen nhw mon budget i wneud tia 50 Rebel ar yr whole planet yma. A spoilers, mae Space Nazis yn mynd i King Levitica absolutely murdero fo, destroyo fo. Sdim Rebels o gwmpas. Sdim Rebels fel hyd yn oed o gwmpas i ymddiffyn o gwbl. So Be dwi wedi camddeall? Mae'r twins yn splitio fyny. Mae'r twins sy'n mynd efo Cora a'r Magnificent Seven yn deud i'w chwaer o, gwranda, os mae hi di gallu ffindio ni, then Mae nhw'n mynd i ffindio Mae nhw'n mynd i ffindio. So, deud a diolch iddo fo a dyn ffuck you ma. Nath darn yma really boddran fi hefyd. Dwi'n fel. Oedden nhw wedi penderfynu, nath nhw penderfynu, reit, dwi am fynd efo nhw, a wedyn nhw'n lleich o ie, well ni ffocio o ma. A so'r holl bwrpas hyn ydy hel yr 7 person ma, ydy fynd nôl adra i achub pentra o pobl sydd yn ffocin ffarmio. Hanner cant o bobl maximum. Oherwydd fod nhw di mynd i'r planed yma, mae'r planed yma'n cael ei dinistrio. Yep. Mae'n absolutely bonkers. Fuck those people. Because we care about models living over there. These are alien fuckwits that look ugly as fuck. Nobody cares. Yep. Dyna dio. Dyna exactly dio. Protect the beautiful white people in the pentra. These guys, these people are all CGI. We don't care about them. We can completely destroy them in a CGI fire. It's fine. Mae'r Death Star yn cyrraedd. Mae'r Admiral Scumbag yn dweud. So mae Sham Solo yn mynd o'n nhw draw ac yn dweud, hei, ti'n ma be, sy'n ni'n licio cwffio fo chi? Ie, gandwch, dwi just angen dropio off bach o cargo cyn i ni fynd nôl i'r pentra ma. Gyn i fynd i wneud hynna. Great, let's do that. Okay. Well, a hefyd, mae Cora wan, she's found love wan, mae hi'n flirtio ac yn really into Sham Solo. Yn ei ffordd kind of zero I wasn't getting it. O'n i fel... Ond na plot twist, doedd. Ond na plot twist yn lle fod o'n cael ei reid mewn carbonite, oedd pawb arall yn cael ei reid mewn carbonite ar Cloud City. So, fatha, wow, mae hwn mor wahanol i Star Wars. Mae Sham Solo yn dodgy, a mae o'n gwerthu nhw i gyd allan i Admiral Chris a Tai. That's right. So, mae'r Admiral, what's his face, Nazi, yn troi fyny, Ed Skrein, zero body fat, yn troi fyny, mae Sham Solo di gwerthu nhw allan, a maen nhw gyd yn yr cool, actually, un peth really cyffroes, oedd y cool, like, paralysed fel cages, cool thing ma. So beidio fatha rhyw spider-bot ma, sydd efo fatha... Mae fel banana holder, ond y banana ydy'r person a ti di paralysio, a mae o'n spider-bot sy'n cerdded ti off. Ti'n gallu cario fo fatha suitcase. Unwaith eto, prif thing fi am y pishin yma di, but very kind of Space Nazis evil, paralysio yr rebels ma. Da ni di cwrdd 5 munud yn ôl, a da ni'n big fans o... da ni'n really pointed out really nabod nhw i gyd. Mae General Bad Guy yn cyrraedd, Admiral Bad Guy yn cyrraedd, ac wedyn yn neud good exposition drop yn mynd round pob un onyn nhw yn deud, Nemesis, the swordswoman of with your amazing sword skills. General with your terrible backstory. You shit farmer who's an idiot.
Prince, what's his name? Yeah. And the other guy. Oh, you got the entire set. A mae hwn, dyn ni ddim yn cymryd y piss. Mae o'n llythrenol yn mynd trwyddyn nhw I gyd. Just rhaid gofyn. Just rhaid gofyn yr exposition heb di bod kids. Ydy hwn yn rhan o like Netflix thing o fel, people are not going to be paying attention. They're going to be on their phones. You're going to need every 10 minutes, you're going to need an exposition drop. Yeah, recap. A wedyn... Hefyd, just I bigo fyny... Please gnewch. Minor plot hole arall. Minor? Yn Mos Eisley, ma nhw'n gweld un o'r pobl yn cael ei cario ffwr ar un o'r banana holders. Ar un o heina. Wrth gwrs, pam ti'n pacio nhw fyny, ma nhw'n edrych mewn certain ffordd. Doedden nhw'n gwybod na dyna oedden nhw'n cario off y llong. Achos mi oedd y Magnificent Seven yn helpu Siam Solo I gario y boxes ma off y llong, a mae actually troi allan taw Spider-Bots banana holders ma oedden nhw'n cario off. Fel, tas y ti'n rebel, bys y ti'n nabod y fuckers ma on site. Oedd o bod yn really crafty di'r un o boxes gwahanol, a ma nhw'n ffrwydro allan o'r boxes ac yn grapio nhw. Liciwn ni hefyd pwyntio allan main gripe fi, which dwi wedi rhoi ar Instagram stories fi I unrhyw un oedd yn dilyn fi, y costume choices. Sef, pam mae Admiral Space Nazi yn tynnu ei trench coat a'i Space Nazi hat, mae o basically yn gwisgo court appearance outfit. Mae'n edrych fatha Mormon. Mae'n edrych fatha un o'r specials. Mae'n edrych fel bod o'n mynd I capel efo crossbody bag. A dyna oedd I costuming choice nhw. Dyna oedd I choice nhw. Mae'r space Nazi, space opera person yma yn gwisgo 2022 Crys y Tai. Skinny tie, crew cut. Mae o fatha bod o'n mynd I canu gloch drws a dweud, have you heard the gospel according to exposition bot 3000? Hwna. A nes I just llythrenol ar y foment yna, nes I just deud, ffwciwn. A nes I checio allan. Mi oedd yna battle, dwi'n cymryd. Oedd pew pew pew. Oedd yna pew pew pews, oedd General Blood Axe, sydd yn enw great, ond ma'n okay, ma'n cael ei ladd, so ni ddim yn mynd I weld fo eto. Yn arwain nhw, ma'n nhw I gyd yn cael ei jumpio. General Blood Axe. O'n I fatha, pwy? A ti fatha, fuck yeah, chys mae o'n redag fyny ochr y thing mewn slow motion. Ydy. Ond mae'r Zack Snyder yn fatha, na, di slow motion ddim icon dramatic, so da ni angen super slow motion. A mae o fatha, mae'r ffilm yma'n 2 awr y chwatar. Swear to God, so fod i'n neud yma'n awr a hanner, so mae'n slofio popeth lawr. So mae'r Space Nazis di dal nhw, ond mae'n okay, cos mae Gwnar yn ffindio fucking guts o rwle. Mae Siam Solo, mae Siam Solo neud I Gwnar iwsio'r gwn I paralysio pobl. So mae'n rhoi gwn i'r idiot ma. Swn I, admittedly, yn meddwl bys yr idiot ma ddim yn gwybod be I wneud efo fo. Cos diolch yn dosio defed. Ti roi y gwn I fewn un ffordd, a ti tynnu'r trigger, a mae'n rhoi spike trwy I spinal cord nhw. Ti troi y gwn ffordd arall, a mae'n rhyddhau nhw. Ydy, excellent design flaw. Mae jyst yn gallu unlockio I ffrindiau, a paralysio Siam Solo. Wna chi, so mi oedd seithi Siam Solo efo'r Spider-Man. Mae oedd I marw. Sydd yn gutting, achos un o Charlie Hymynum olia, oedd o'n trio rhywbeth. 2, oedd y speech nath o'n okay. O'n i'n meddwl y speech nath o yn deud, actually, nath o'n neud speech yn deud, mae'r rheswm bod fi di, does gen I ddim ethics yn y space war ma, achos dych chi just mor wael ar ochr arall. Dych chi gyd yn... Mae teulu fi gyd wedi cael ei myrdro. O'n i'n meddwl y speech, ac oedd o'n crio, o Charlie Hymynum yn actio. O'n i di checio chi gwaith, o'n i di llythrildi anghofio amdan. So wedyn Space Battle. My family in Northern Ireland was brutally murdered and tortured and
Awful, de. Awful. Ac o'n i just fel, Charlie, ti'n dod o Newcastle? Unwaith eto, maen nhw di cheatio fi allan o Space Geordies. Space Geordies! I'd fucking love a Space Geordie! Sorry, pal. Get me out of here! Space Geordies! Wedyn ma nhw'n cael yr fight one ar y Lava River, lle ma Obi-Wan efo'r high ground. Yep. Ac mae hi rhoi cweir i Admiral Scumbag. Mae o'n disgyn off y platform i'w farwolaeth. Ond oherwydd fod gyda fo connectables ar ei gorff, diolch di marw. Ie, mae'n ffain. Achos oedd ond oedd o'n trio eisiau ffon, i special theme y ffon, ond yn oce oedd The Scar Giver, sef special enw hi, being a person mwy enwog in the Empire. I mean, os i sôn am enw, ti roi di fatha legendary fucking soldier, di Scar Giver really... Well, Bryn, ti'n gwybod beth i special enw fi? The Fucks Giver. I give too many fucks. Look at all these fucks that I've given. Oh no, fatha the death bringer, the harbinger, the Scar the Giver. Reaper. Mae hwnna fel rwy'n sydd just yn tynnu moles off o ti. Scars yn golygu bod ti'n byw. To be fair. Fatha, dwi di reid igon o scars i'n hyn, fucking chopio bethau yn gegin. Bryn, mae taxis di roi scars i ti? Mae taxis di roi scars. Wel, na i fod yn deg, hitio'r llawr. The llawr, shakes fist, Scar Giver. Mae just yn fucking i be. Wedyn, maen nhw, just i rapio fyny'r fucking nonsense ma, maen nhw yn mynd nôl i Tatooine. Ar ôl colli un o'r Magnificent Seven, so mae yna 6 yn nhw'n reidio nôl i fewn yn lle 7. So mae nhw'n mynd diwedd y ffilm, mae nhw'n mynd yn ôl i'r pentre. Dyn ni'n cael gweld dim o hyn. Pam dyn nhw'n hedfan yr spaceship i'r pentre? Na, cos mae nhw, dwi'n gwybod, mae nhw finale. It's couple rides days away. Mae rhaid i nhw landio yn Mos Eisley a wedyn cymryd y hovercar A'r Big Horses. Fod yr Space Nazis wedi mae nhw'n ffain. Mae gen nhw permits i neu hyn. Mae un o'n nhw'n dweud, this would have been a good place to die. Beth ti'n meddwl sy'n cool? It's a shame we couldn't fight here and fuck everything over here. Ti'n meddwl, big fight catalogue models getting shot bob man. Wel, dyna beth sy'n mynd i ddigwydd yn yr island. Mae'r Nazis yn mynd i troi fyny. Ydy. The Twin Towers rhywbeth i part 2, Nac i Return of the King, nac i hwnna di'r... wait, na, mae King di marw. Nes ti'n clywed beth Exposition Cloth 3000 yr Empire Strikes Back ydy'r nesa, y llythrenol. Space Nazi Strikes Back, love it. Mae treallan, mae Admiral Scumbag dal yn fyw. Mae girlfriend o'n gutted. Mae squid girlfriend o'n absolutely traumatised ar ôl hyn i gyd. So oedd nhw di wylio fo, oedd yr Emperor di wylio fo mewn i'r Medibay, a oedd nhw di roed yn y bacta tank. Yn y bacta tank a bob dim. A wedyn maen nhw'n cael fatha literally rhywun peth. neural fucking Skype call, FaceTime. A wedyn nath o fewn i beth i enw fo Inception. A wedyn mae'n treullan bod tad Cora o adopted Thanos ydi y fucking Emperor. Galwad ffôn efo'r Emperor, Darth Vader yn tynnu helmet a fucking galwad ffôn type thing. A wedyn, so Thanos ydi'r Emperor, shock horror, a mae fatha, bring me my daughter, fath o beth. For fuck's sake. Wedyn, mae'r thing yn cael ei gorffan lle maen nhw'n rhoi electrocutio shock. Pe bynnag di enw fo. Noble, Atticus Noble, da ni'n di deud enw fo. Go iawn. Yna chi yr enw'r actor. It's great. Who gives a shit?
A mae o'n, beth ti'n gweld ydy fatha fo'n sgrechian mewn i'r camera bod o'n di cael ei atgyfodi. A ti fatha... Ie, a fatha Darth Vader yn ysgyfodi. No! A wedyn, ti'n gweld... Ti'n meddwl bod o'n mynd i cael cool helmet yn yr island? Ti'n meddwl bod o'n mynd i cael scars? Gobeithio. She's the scar giver, guys. A wedyn, gyd ti fucking exposition bod 3000 yn efo i di tyfu fucking antlers. Wedi bod i Glastonbury, do. Wedi bod i Glastonbury. A mae'r thing fucking drosodd. Ar ôl 2 awr o chwater. R.I.P. Rebel Moon. A mae just... That's no moon. That's a shit show. Mi o'n ddiog. Oh my god, mi o'n genuinely agosa dwi'n teimlo bod humans wedi dod i recreatio'r teimlad o'r allan AI script. Swn i ddim yn syni. Derivative, unsatisfying, charisma vacuum, characterless. Mi o hefyd yn... Blian, dwi'n flin. Does am sincerity yn efo, does a ddim fath o ambition yn efo. Does na ddim bywyd yn efo. O beth sy'n waith hefyd ydy. Humanity. Apparently mae Netflix nath cytio'r fersiwn yma. A just mwyn iddyn nhw wedi gallu... Felly, wirioneddol, mae na R-rated cut ar y ffordd. Mwy o sexual violence, I mean... Sydd yn adio awr arall i'r ffilm. R-rated. It's for your Andrew Tate's audience. Lol, Snyder cut. Ti'n fatha, fuck you. Just fuck you efo'r bullshit ma. A mae just yn ddiog. Mae o'n Mae o genuinely yn un o'r ffilms gweitha i fi erioed weld. Fod o ddim ar gwaelod letterboxd list fi, mae o yr un sy'n sgario fi fwyaf dwi'n meddwl amdano fo. Swn i gwachio Cats eto. Oedd na rhywbeth yn Cats yn dod. Oedd na cringe, oedd na hilariousness, oedd na just... Swn i'n gwachio Valerian eto. Swn i'n gwachio fucking Christmas Diana on the Square. the Musical? Diana the Musical. Fos ni'n gwachio fucking Father Christmas is Back efo Horny John Cleese. Oh, god, dwi'n ddim sy'n ni'n gwachio. So, da ni'n mynd i neud part 2? Fuck off. Ffoccio hynna, yes. Fuck off. No way. Fuck off am beth. Redemption. Dyna fydd enw fo. Na, fuck off iddo fo. Dyla'r boi ma ddim cael... Mae'r boi ma... I ryw radd i fi mae Snyder a fucking Tom Hooper yn yr unig categori fath rhyw auteur filmmakers ma sydd di cael rhywfaint o success efo un ffilm. Mae'r studios just di taflu pres at nhw a wedi di dweud go nuts a maen nhw wedi mynd yn nuts a maen nhw'n mynd i dal mynd i cael mwy o pres, maen nhw'n mynd i dal mwy o pres at nhw a maen nhw'n mynd i producio'r fucking nonsense ma efo ddim fath o syniad o unrhyw fath o actual ymdrech iddo fo a mae'n mynd i neud pobl yn teimlo'n waith ac yn flin amdan gwachad pethau yma a mae'n just yn ddiog dwi really yn fyndro fatha oherwydd mae wedi rhyddhau hwn ar Netflix a falle a mae'r hwn ydi thing oedd wedi bod yn pitcho taflu rownd trio cael di wneud a rwan mae Netflix i taflu pres ato fo gnadu beth i sio dos di allan i chwarae a wedyn mae pawb di backlash yn erbyn nhw'n dweud mae hwn yn shit be ffoc di hwn ond eto fydd na gannoedd o bobl gannoedd o filoedd o milionau di gwachod ond bydd di Netflix nath i colli pres ar stwff ond mae rhaid fod o'n cymryd rhyw hit at dy ego di os ydy dy ffilm di yn really cael ei ond fod allan o'r holl bobl na ond dweud release the Snyder cut o Justice League oedd o fatha ffoc maen nhw really isio version fi o'r ffilm a ti'n bod fair enough oedd o'n well ond oedd dal yn shit o ffilm ond i ddod allan efo I have got original IP but it's not original honna yn ei benol mae hwn yn creadur fi o'i benol o
So mae rhaid fod wedi cymryd rhyw fath o hit ar ei ego fo i meddwl fatha fod di hwn ddim... Na di. Anyway. Da ni di bod yn recordio wan ers... Mae pobl di hate watcher thing. Dyna beth da ni di neud, da ni di cyfnogi fo. Mae'n neud ti dim o'n flin. Mae fel gwachod rwy'n yn cheatio ar arholiad. I fi. Ti'n mynd i basio'r arholiad na. Ti'n mynd i gael sgôr. Ti'n mynd i fod, cael dy dderbyn gan society, ond wyt ti'n gwybod bod ti di cheatio. Wyt ti'n gwybod bod y waith di'n derivative, bod y waith di'n anwreiddiol, bod nam enaid yn efo. Fel artist creadigol, ti'n gobeithio bod hwnna rwle yn brifo. Anyway, gwn i siarad am stwff da. Nw'n ni speedrunio'r after party, guys. Bryn, come on, positif rwydd. Speedrunio fo, okay? Awr a 10 munud ar y ffilm na. Oh my god, dwi'n mor sori bod ni wedi cymryd eich amser chi. Skipio chi hwn. Yes, beth sy'n good? What's good, yes? What's good? Wel, diolch yn feel good, ond mae yn good. Killers of the Flower Moon, Scorsese. Wow. Gwreiddiol creadigol. Dwi angen gwylio fo eto, o'n eisiau gwachod o syth eto ar ôl gorffan oherwydd o'n i'n fatha... Ydy Apple Films? Yndi, Apple TV. So o'n i'n teimlo fatha, ffoc, oedd hwnna i ben rhywun, ac oedd o'n 3 awr a hanner i fewn. Ac oedd fatha, ffoc. So mae'r pace o'n efo yn fflio mynd tra ti'n mynd trwy fo, a dwi ti'n mynd teimlo fatha, oh my god, faint sy'n ar ôl o hwn. Mae i ryw radda yn un o heina eto lle o'n i'n meddwl, bys o'n i gallu fod yn 6 awr, oedd i gallu fod yn 6-parter mini-series type o beth, so fo, i chdi gael hyd yn oed mwy fewn iddo fo, am fod mae'r stori mor ddiddorol a mor fucked up. A stori gwir? Fuck, yndi. Eto, pŵer drama. Hollol mental. A wedyn, ar ben hwnna, nes i weld Leave the World Behind efo beth yno hi, Pretty Woman, can't remember Julia the name. Roberts. Leave the World Behind, Netflix exclusive film. Amdan just things bizarre yn dechrau digwydd yn y byd, lle maen nhw'n mynd allan o New York a mynd i'r Hamptons neu rhywle fel la, ac stwff bizarre yn dechrau digwydd. Oedd o'n llyfr poblogaidd, nath i gael ei ryddhau yn ystod y pandemic. Just right time, right place. Ac mae o'n freaky film i, tywed. Ond un arall, diolch yn feel good, ond well-made movie. A wedyn gyda'i, dwi'n meddwl gyda'i, pethau eraill ar yr app. Mae gyda'i 3 arall. Wel, na i just skimio 4 arall. Ar y TV series side y bethau, mae For All Mankind newydd orffan, a mae Monarch Legacy of Monsters newydd orffan season 1, season 4 of For All Mankind. Mae'r 2 yn nhw werth i weld, ond oedd Monarch Legacy of Monsters yn anodd i wylio yn wythnosol. Mae hwnna yn fwy o binge watch mewn un go type o beth, lle ti'n cael, os gyn ti unrhyw fath o ddiddordeb mewn Godzilla, mae o werth i weld. Diolch yn amazing, ond mae o'n iawn. Mae lot o world building yn Ie, mae yna lot o hynna yn efo, ac ti'n cael backstories pobl eraill sydd wedi bod mewn ffilms Godzilla. A wedyn, os ti eisiau rhywbeth pyn bach mwy sinister, The White Lotus season 2 nes i orffan. Na, dim diolch. Mae o'n gret. Really da. Really da. Na, oedd White Lotus season 1 yn actively neud fi'n stressed. Oedd just gwachod bobl yn penderfyniadau really wael. Oedd. More of the same. A wedyn, be mae'r teulu i gyd yn gwylio ar y funud, efo'i gilydd, ac yn really mwynhau efo'i gilydd, ydy, da ni ar season 2 o How I Met Your Mother. Go iawn! Mae season 2 yn fucking hilarious. Mae o mor funny. Dwi wedi gweld lot o'n nhw o blaen, ond wir ddim yn sylweddoli faint o funny oedden nhw tan rwan.
hwnna ddim ni'n gweld efo fod ydi, oedd o'n gret yn yr fatha'r 23 cyfres cyntaf, dwi'n oedd o'n fatha, maen nhw'n just yn, fatha Big Bang Theory, oedd fatha... dragio fallan, ia. Dragio fallan. Ond ia, na, ti'n iawn, mae'r cyfres gyntaf yn rili yn eitha doniol. Ie. Ti'n dyn, Iest? Dwi'n meddwl gyda'n byd arall, os na nes i'n sôn fod... Dwi'n cofio pryd nath ni recordio flwyddyn yr un dwytha, ond nes i orffan Lessons in Chemistry, nes i sôn am hwnnw. Fi wedi clywed am hwnna. So mae hwnna'n Apple eto. Efo Brie Larson. Ie. Mae hwnna oedd y peth gorau nes i weld flwyddyn dwytha. Cool. Hwnna, mae'r series yn arbennig o dda. Dwi'n cofio oedd y mam yn cyfraith really wedi joio'r llyfr. Dwi ddim yn gwybod hwnna. Bryn? Rydyn peth werth sôn amdan i fi weld oedd One Life, ffilm eto af Anthony Hopkins. God, ie. So, dwi'n meddwl sy'ch chi weld ar internet oedd llun o oedd dwi'n That's Life o'r 80au, 70au, 80au, lle oedd y boi yn fatha, sa chi'n codi o'ch set os da chi ar eich bywyd chi i'r dyn yma, a mae'r cynulleidfa i gyd codi ar ei traed. Mae'n traed na fodd oedd o'n boi yn banc yn 30-40, a nath o helpu trefnu transport i plant allan o Czechoslovakia fel oedd o cyn yr awr fel Bydd, so oedd o helpu cael toman o bobl allan blant allan i ddewig allan o Czechoslovakia cyn i'r Nazis ddod i fewn, ac o'na bron neb yn gwybod amdan y stori tan iddo fo penderfynu rhannu tamad o'r archif efo graig Robert Maxwell o bawb, a nath endio fyny ar y teledu ac fel That's Life, ac nath nhw wedyn nath ail gysylltu fo efo'r plant chos beth oedd wedi cael y plant ma allan ac oedd wedi ffostro nhw efo teuluoedd yn Brydain yn ystod y Ryfal, a wedyn o'na really ffordd i gadw mewn cysylltiad efo nhw wedyn, a so nath nhw gyd yn ôl, a so oedd o'n gwybod beth ddigwyddodd iddyn nhw. Dwi'n dal, mae'n siwr sut dwi wedi gweld hwnna. Oedd o'n fflwtio ar gwmpas ar fatha'r memes ers blynyddoedd yn sôn o fatha the history you never heard about fath o beth. So nath nhw'n neud ffilm basically ar hwnna, ac oedd o'n eitha diddorol fatha drama yn mynd trwy'r hanes, oedd o'n eitha da werth gwylio, dwi'n meddwl. So yeah, mae hwnna. Amazing. So, good mis o ran. Well, I mean, dwi ar fi'n mynd i weld The Holdovers. Mae hwnna'n digwydd dy Sadwn, a dyn Zone of Interest wedyn dy Sul. So, lle fydd gen i fwy i adrodd blwyddyn mis nesa. Mae gen i ychydig o rester, actually tri peth ar y rester. Y peth cynta di, dwi di ddeud hwn yn y chat, enw hwn ydi Rokuho do Yotsuhiro Biori, sef anime dwi di ffindio, a nes i ddeitha chi, dwi di siarad chi amdan hwn. Hwn ydi'r low stakes, handsome young men run a cafe in Tokyo anime dwi di ffindio. So, gadewch i fi fynd â chi trwy. Dwi di gofyn i chat GPT grynhoi hwn. Right. I'd like to talk about what is the Japanese anime genre that is slice of life but positive and affirming. The Japanese anime genre combines elements of slice of life with a positive and affirming tone, is often referred to as yashike, or healing anime. Yashike translates as healing in English, and these anime aim to provide a soothing and comforting experience for the viewer. In yashike anime, you can expect to focus on daily life, nature, and gentle, heartwarming stories. These series often feature beautiful scenery, calming music, and a generally uplifting atmosphere. Characters may engage in simple, relatable activities, and the narrative tends to emphasise relaxation and positivity. Dyma beth dwi wedi mynd fewn I wis yma. So solar punk yn yma? I mean, bys y solar punk yashike yn
spectacular, oh my god, what a... Gofyn i chat GPT creu un. So, Yotsuhiro Biori, 4 boi, mewn kimonos, very handsome anime lads, fun, positive rwydd ydi pob peth am yr anime ma. Maen nhw'n rhedeg caffi. Mae'r caffi'n hen. So ti'n meddwl fel, di o ddan bygythiad i gau? Na, maen nhw'n okay. Mae loads o bobl yn dod. Cys maen nhw'n neud bwyd amazing. Mae yna un o'n nhw'n patisserie chef. Mae un o'n nhw yn half Japanese, half Italian latte art specialist sydd actually neud latte art really gwael. Mae coffi fo'n super blasus so mae bobl dal yn dod. Mae un o'n nhw just yn chef sydd hefyd yn crochennydd sydd yn gwneud fel crochenwaith amazing amdano fo, a mae un o'n nhw yn twin, a mae twin fo'n rhedeg yr hotel really drud ma'r ochr arall Tokyo. Mae nhw wedi cwmpo mas, o mae o'n trio cael brawd o i ddod yn ôl i'r caffi, achos mae'r caffi'n caffi teulu nhw. Mae hwn yn arbennig. Mae o'n chill, mae o'n hapus, mae o'r gael trwy Crunchyroll, ond dwi yn talu £5 y mis fi Crunchyroll heb gwyn. Dwi'n joio yr anime streaming service ma o just positifrwydd. Dwi yn gwybod mae'n gallu bod yn hawddiau i stick at y ben yn y tywod. Mae edrych ar newedig Palestina, daeargrynfeydd, daeargryn hiwj arall yn Japan. Mae dinasoedd yn Gwlad yr Iâ basically yn cael ei llyncu gan y ddeiar a'i rhoi ar dan. Port Talbot 3,000 o swyddi yn mynd mewn ardal sydd llythrenol ddim yn mynd i fodoli ar ôl i hwnna fynd. Mae'r stwff yma yn drwm arna ti. Ti methu helpu pawb. Ti'n gallu cefnogi, ti'n gallu rhoi i elusennau meddygol ym Palestina. Ti'n gallu sgwennu i dy aelod seneddol. Ond dwi ti ddim yn gallu trwsio'r stwff ma dy hun. A mae just cael lle i fynd ar ddiwedd y dydd, sef handsome young anime men yn rhedeg caffi. Mae just absolutely nefolaidd i fi gael. Mae'n just lle bach. A mae'r syniad o ffindio'r whole genre ma o Yashikei healing anime. Mae'n swnio fatha anime version o pizza toast gyn Craig Mod. Hwna bydio. Mae'r caffi ma, bysa Craig Mod yn lyfio mynd i'r caffi ma. Ond dio ddim, mae'n rhy traddodiadol Japanese. Maen nhw'n neud matcha yma. Dyn nhw ddim yn trio neud fel caffis. A caffis mae Craig Mod yn mynd i. Maen nhw fel kind of caffis a ti'n cael rhyl kind of ond versions Japanese. Mae hwn fel, mae bamboos rownd o fo. Mae'n eitha traddodiadol, ond yn hyfryd. Oh my god, mae'n neis. Rhif 2, Gladiators yn ôl. Allai'm deud mwy. Mae hwn wedi absolutely lloni fy nghalon. Absolutely, cant y cant. Bani dreian. Yeah, well, mae Barney just gymaint o charisma vacuum, mae fucking linen model guy, linen catalog boy yn Rebel Moon. Yeah, sorry. So, hold on. Tad fod i Bradley Walsh, a mab ydi Barney Walsh. Barney Walsh, Dwi, alternative casting fi ydi Alison Hammond. Dwi'n credu bod angen i Alison o This Morning fod ar Gladiators, right? Hi angen fod yn cyflwyno y Gladiators. Mae gen i hi'r John Fashion o energy o fel jolly. So apparently, i fi gofio'n iawn, hwnna really oedd job, so John Fashion oedd o'n nervous yn neud presentio fo'n gymaint o bobl mewn arena, a nath o y wwgad oedd i fyny fo i fatha, i thing o fatha trio fatha, cael yr egni'n allan, a nath hwnna troi fewn i fatha un o'r catchphrases man. Catchphrases mwyar gyfres. So, mae Gladiators yn ôl. Mae'r 90s vibes yn ôl. Yn anffodus, mae'r cynhyrchiad teledu gallu fo fod yn well. I ddechrau fod, dyn nhw'n di deall. Nath y plant cerdded allan. Mor sori dros dyn nhw. Dwi'n gwybod, y thing ydi, un peth oedd angen bed music ar y peth. Pam oedd Bradley a Barney yn siarad ac oedd gen ti stadium cyfan o bobl yn mynd fel hyn. O'n i fel, na. Ti angen fel dum neu rhywbeth yn mynd lair na, falle ddim hwnna, ond ti angen like bed music, ti angen rhywbeth i fel, oedd angen y bywiogrwydd, oedd angen yr
yr egni na, doedd y cyflwynwyr ddim yn rhoi hwnna, ond y vibes, o'n i'n lyfio fo, o'n i'n byw ar pure vibes energy, mae fel Pokemon, mae'r Gladiators i gyd oedd fel casglu Pokemon, pwy o'n i'n licio, o'n i'n licio na gyd. Favourites fi oedd Fury a Death Gladiator, achos mae just cael rwy'n grac on brand i fi. Just Gladiators a just superpower hi di, mae'n fucking blin. Love it. Just delightful. Dwi ddim di bod mor excited am Telyn o Sadwrn ers falle Can i Gymru. O'n i just yn teimlo, o'n i mor lwcus, o'n i'n hwyr yn neud y hot dogs. So, oedden ni di methu hanner awr, so nath ni watch from start. A wedyn, so o'n i'n gallu skipio wedyn, a o'n i'n fatha, oh my god, beth fyddiol sy'n mynd ymlaen wan, mae'n just talking, forward, boring, event. A wedyn, athyn nhw ddechrau cael cotton buds, waldio i gilydd. A nath Cenna'n edrych arno fo, mae hwn yn warthus. Am fod, mae jyst yn edrych oedd a gaffer tape round through inflatable thing. Ac oedd o just, a wedyn... Dwi'n meddwl mae'n anodd really esbonio i plant fatha be oedd hwn. A dyn nhw, ti wedi cael Ninja Warrior ar versions Japanese o games fel hyn. Mae hwn ipyn bach yn siomedig, ond oedd y preview i penod 2 i weld yn well o ran y games. Ond mae yna gymaint o filler efo siarad shit. Dyle fod na lot mwy o backstage stuff. Gallu fod yn cynnyrch a lot slickach. Ydyn nhw'n trio bod rhy debyg i'r stuff yn y 90au. Swn i'n gallu neud efo lot mwy o backstage. Dwi'n meddwl setlo. Mae'n gwybod fel wrestling ydi o. Cymeriadau. Oh yeah, WWE. So, dyna pan ni'n dweud oedd ti'n meddwl oedd yr Gladiators gyd oedd he did a really good job fath o beth, a sort of do'n fatha lot o... So gyn ti un extreme i'r llall. Wna, o gyn ti un extreme i'r llall, a gyn ti fatha... the Oriental Angry Guy. Be oedd un o fo? Viper, ie. Hico Dean. Oedd o'n mynd i literally just rwygo'r pobl i darnau efo'i ddwylo fo. A oedd gyn ti fo yn un extreme, a'r llall oedd gyn ti fatha, hey buddy, you did great. Fath o beth. Mae pobl chwaraeon yn kind of fel na. O'n i bron eisiau mynd i'r gym ar ôl watch it hwn da. O'n i fel, mae 41-year-old mam ar hwn. I mean, blwyddyn o training. Yep. Sioned Gladiators? Na. Allai ddim codi'n hynna'n fyny. Allai ddim chinio. Unwaith dwi'n gallu chinio fy hun. A'r trydydd peth gennau ar y rhestr ydy The Boy and the Heron. Fair play. Absolutely cyfareddol. Allai hyd yn oed mynegu. Mae'n gwachod ffilm Miyazaki. Fel oedd Guillermo del Toro di wneud cyflwyniad i'r un o'r screenings, ac oedd o di deud we are blessed to live in a world where Mozart is still composing symphonies. Ac yn i just fel... Ac oedd o'n siarad amdan Rebel Moon. Zack Snyder, slow-mo. It's cyfareddol. Na, oedd o just... Mae fel darllen barddoniaeth, ti ddim cweit yn deall. Mae fel darllen fel rhywbeth R.S. Thomas neu rhywbeth. Ti'n gweld y delweddau, ond wyt ti'n... Mae'n mynd i hitio ti... Mae'n mynd i hitio ti yn ffrynt y brain. Mae'n mynd i hitio ti kind of yn canol cefn base kind of rat brain chdi o ddealltwriaeth. 6 mis wedyn fath o beth. Mae yna cwpl o fideo essays arbennig yn mynd trwy symboliaeth y ffilm. Chos mae'n ffilm amdan legacies, a mae'n ffilm amdan sut wyt ti fel person ifanc yn cymryd ymlaen y cyfrifoldeb o barhau rhywbeth mae rhywun hen wedi creu, a sut wyt ti fel rhywun hen yn pasio rhywbeth ymlaen, a mae yna gymaint amdano fo ti'n gallu darllen fewn iddo fo fel Miyazaki'n siarad amdano i fab, achos mae mab o Goro Miyazaki wedi trio i ore glas i fod yn gyfarwyddwr anime,
a mod i cyfarwyddo'r y ffilm Hedwig and the Witch, y ffilm 3D nath Ghibli oedd yn ofnadwy, oedd o just yn ddiennaid i fywyd i. Alli di ddychmygu Hayao Miyazaki yn gwylio hwnna a just mynd nath fy mab i weithio mor galed ar hwn a dwi'n gallu gweld ei ffeileddau fo ond sut dwi yr quote mawr ydi oedd o di bod yn gwachod ffilm Goro Miyazaki a deud it was honestly made gwachod y sy'n deud it was honestly made allai'm deud hyn am Rebel Moon I shall eat his beans on toast ond eto i ryw radd ti fatha fatha pob yn mynd fatha oli pwy di dad oedd fydd i ffilms fucking amazing a ti fatha ond oedd i dad oedd Miyazaki ddim yn Miyazaki o'r munud gyntaf nac oedd fatha oedd di tyfu fewn i'r bod yn person yna a ti fatha mae'n i'r rhaid ti'n uniaethu efo ti'n teimlo drost y mab y fatha'n shit, just y pwysa na a sut ti'n byw efo'r pwysa na ond eto, ti'n quite o gwybod achos Miyazaki ti dweud fel mae'n kind of autobiographical ond dio ddim really mae amdan fi a producer fi a cyfarwyddwr arall yn i'n gweithio fo ti fel, yndi mae amdan hwnna a mae celf amdan be bynnag mae'r artist yn deud mae ond di'r artist methu deud be wyt ti'n gweld yna fo a be dwi'n gweld yna fo ydi legacy fel rwy'n sydd wedi symud i ffwrdd o adre a mae cartre rhieni fi yn fel tir teulu a mae o'n super fucking hen a mae teulu fi'n mynd yn hen a beth fydd y cyfrifoldeb o'r ffarm, y tŷ, y teulu, y gofal, y pwysau na sydd arna ti i gario rhywbeth ymlaen. A cyfrifoldeb. Ond y cyfrifoldeb, wel, mae bywyd fi fan hyn, ond mae gen i gyfrifoldeb i bethau. Fel person ifanc, be yw ti'n bildio, dwi'n mynd person ifanc, ond ti'n bildio rhywbeth dy hun, ti'n bildio, a mae just, ond mae o'n gam gynt mae hynna, a mae o'n spectacular. Mae'r soundtrack mae fel haiku, mae fel y nifer lleia o eiriau wyt ti angen i wneud ystyr treiddio mewn i fel base brain rwy'n yn hytrach ti'n mynd deall o'r ffrynt y brain hwnna di'r unig ffordd allai ddisgrifio fo mae fel pan ti'n mynd fewn i fel deep meditation a ti just yn teimlo stwff a ti ddim yn ffiltro nhw trwy synwyr a patrymau meddwl a cymdeithas ti just yn deall rhywbeth a dda'n fucking spectacular ond oedd o hefyd yn 2 awr a hanner a nes i fynd â fy mab sy'n 11 oed ac oedd o fel mam oedd hwnna'n weird a lot oedd o ddim di dweud bod o ddim di licio fo oedd o'n deud oedd hwnna'n lot gan i fel sorry llew probably'n lot so hwnna dyna di beth dwi di wneud guys dyna di bod yn recordio mor hir dwi'n mor sori'r gynulleidfa dwi'n mor sori Iestyn sydd wedi goffa gwrando ar hwn pa fy'n iawn? A chi mis o hashtag cynnwys i chi? Lot o gynnwys lot o hashtag cynnwys os da chi cymeryd unrhyw beth i ffwr o hyn dwi eisiau chi just gadael yma efo yr syniad a'r neges a y wir allai beth mwyaf onest dwi'n teimlo allai ddeud i chi ydi peidiwch a fucking gwachad Rebel Moon just not even once just wirioneddol dwi'n wertho dim hyn o just i watchad mwyn i fi fi ti'n wael bo ni wedi na, just peidiwch os da chi eisiau sci-fi gwyliwch The Creators ar Disney Plus da os da chi eisiau gwachio Star Wars rip-off just gwachiwch Star Wars chos fi just gwachio Star Wars gwylio gwachiwch Andor episode 7 gwachiwch 7 Samurai Bloody arbennig dwi dal heb hwnna'n un o'r ffilms heb di wylio wir i ti gwachio efo plant falle sy'n plant i dweud falle
Cyrch trwy... Dwi cadw disgwyl am y 4K restoration. Oh, god, ie. Cyrch trwy ffilms Kurosawa i gyd, a gwachod hynna. Mae just yn... Anyway. So, diolch fy annwyl genilleidfa. Diolch i chi am sticio hefo ni i rhai honna yn chi sydd yn cyrraedd diwedd. Dim ond, dwi'n cedi na 2 o'r 5 sy'n cyrraedd diwedd. Diolch o galon i chi am gadw cwmni i ni. Bryn a Iest, ffindiwn ni rhywbeth neisiach mis nesa, okay? Ffindiwn ni rhywbeth lyflu. Ond am rwan, ti'n dweud nos dag am Bryn? Nos dawch. Nos dag am Iest. Dwi am fynd i ffidio yr holl fantasy sci-fi titles fewn i ChatGPT a gweld sydd rhywbeth gwell na'r Rebal Moon yn dod allan. Ond am rwan, diolch o galon i chi, welwn i chi mis nesa. Gwrandwch, hoffwch, rhannwch, diolch i bawb sy'n cyfrannu, ni'n rili ddiolchgar i chi, ond welwn i chi ym mis Chwefror. Tro! Tro! Will you take on the gladiators? Will you be the new champion? The gladiators! Sianed! Bryn! Hang on. Nes i gael notification yn dweud fod o invalid recording location. Dwi'n just yn gadael yr redag a gewn ni wneud ail. So, rhaid i wneud, gael checio. Dim o hwn yn mynd o'n da. Good, cos dwi'n goffo meddwl am intro am fel 2 funud arall. Yay! Do you feel the power of the Shawneator? Of the hack? Oh yeah, mae'n recordio. Here we go. Iestyn! Okay. I to roi 30 seconds of it. Okay. Power up. Think what would Fury the Gladiator do. Right, okay. Do you have the faith, the strength, the heart to be a winner? It's not for beginners. So deep down. But would you do it for revenge? Maybe. Beth sy'n ffynnu i fi ydy o'n i beth yn gwybod, beth yn cofio be oedd yr actual line yna, it's not for beginners. Ac yn ymhenni oedd o'n eating TV dinners. Dyna mae bobl yn neud efo Gladiators, ie. Mae hwn i gyd angen aros fewn. Keep it in. Keep it in, yes. Keep it in. Hwnnw'r bit ar ôl yr outro, ie.